Objetividad ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku politica, farándula, actualidad. Entrevista ku Honrando bo confiansa. Entrevista ku. Un felis anochi aki na Hulanda y un felis tardi aya na Kòrsou. Bon bini den otro programa, otro edishon, tremendo edishon anto di Palabra Kla. Palabra no mester ta hopi, pero palabra mester ta kla. Awe un programa hopi interesante trobe ku dos invitado ku lo bai elaborá riba tópikonan aktual, tópikonan mi ke men ku hopi hende eigenlijk ta den suku ku nan, nos ta ban purba we pa yuda klara hendenan, nos siguidónan anto riba e kosnan ku ta bibando awor aki, pasobra ya tin hopi hende ku ta dunando opinion pero dokumentá nan no ta, anto nan ta parti opinion robes. Anto ku e kon nos ta bisa ku e e konsekuensia ku ku sierto opinionnan robes ku tur tipiko robes ta kore pasa anto e bèrdat mes ta keda skondí. Pero na mi pasa mesora pa mi kolega, na mi invitá mi kolega mesora, Henry! Hey Don Angel, felis nochi na pa bo, un bon tardi na nos hende na Kòrsou, un bon tardi rònt mundu pa tur siguidó. Danki ku boso a duna nos oportunidat di drenta den boso hogar ku boso programa Palabra No Mester Hopi, Palabra Mester Ta Kla. E programa Palabra Kla un programa informativo, edukativo, no di bochincha, no di redu, pero un programa ku nos ta zòrg pa nos bini ku e informashonnan korekto, dokumentashon, pa asina e rumannan hasi nos siguidónan mas sabí ku ayera. Awe un bes mas, Angel, un programa sumamente interesante. Nos tin Don Americo Today, un saludo p'e toevallig, un hende ku nos tin hopi tempu nos ker a tine den programa, paso nos te bisa tambe ku nos a ser tildá ku nos nos ta hopi, nos ta len hopi na banda di oposishon, anto mi ta yama pasobra mi pober tin bintisinko aña na Hulanda, mi konsigi un politiko na Kòrsou, mi tin bintisinko aña na Hulanda sin vota, i ami ta habrí pa papia ku tur hende, anto hendenan di gobièrnu mas mihó hende pasobra wak bon por kritiká oposishon, ta ta koalishon ta goberná, anto ora bo tin hendenan di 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 koalishon ta hopi bon pa bo por papia ku nan, pero hopi bia nos ta mira e kosnan di otro manera fo'i nan ta mir'é, anto esei ta e momento ku nan bini den programa nan ta overtuig nos tambe Angel di loke ku nan ta hasiendo, otro manera nos ta komprendé. Ba komprendé e oportunidat mi ta yama ku nos ta duna tur hende, de hopi biaha nan no ta bini, anto nos ta sinti ku nos mal informashon na moda di papia. E kos ta, e kos ta Henry ku ku mi tabata tin varios kombersashon ku ku nos invitado Amerigo i Amerigo si ta un hende ku nos ta haña tur ora mesun kos mi ta bisa pa señor Charles Cooper tambe ki ora ku nos mester dje nos ta hañ'é. Pero ma nos hopi be e palabra ku nos aparentemente awor ta nos ta oposishon e kos ei nos ta e ta e ta no ke ta sinti nos pero mi ta nos ta keda un tiki desepshoná paso antes tambe antes tambe ku tabata tin un otro gobièrnu nos tabata tabata kritiko i e mes hendenan ku ta ku ta tilda nos di un kos awor aki tabata gosa nos apoyá nos si anto awor aki tanten ku bo ta den gobièrnu Bo ta critico cu gobierno? Dicon? Paso bo tin bo pais na pecho, anto bo ke pa cos cana. Anto bo contribucion ta tene bo gobierno den liña di forma critico. Bo comprende? Otro punto tambe, prome cu nos pasa pa nos invitado na Harry, mi kier a tokele dicon paso nos tin Laga nos bisa un ex colega cu tambe a cuminsa cu un programa, nos ta apoy'é, nos ta contento p'e, nos ta ojalá tur cos bai bon p'e, meskos ku mi ta deseá pa tur hende. I dikon mi ta toka e pida aki? Paso aparentemente tin sierto atakenan ta bai den su direkshon. Anto nos akinanan ta haña e komentarionan app ku messenger ku tur kos, ku aparentemente ta entrevista ku ta tras di Koiwak. Entrevista ku no, nos ta riba 20,000 followers. Nos ta traha na interes di informá i konsientisá hende. Nos no tin tempu pa forma guera ku niun hende. Kontrali, si mañan Dios ke, e e e hendenan aki disidí ku nan ke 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 kon nos ta bisa, usa nos tambe su plataforma pa yuda krese, pa nan krese, nos t'ei, nos t'ei abrí. Nos no t'ei pa tipi kosnan, anto mi ta haña ku nan hopi yamer, paso Nos ta traha duru, anto nos no tin tempu pa wak ken ta hasi kiko, ken ta hasi tòrdu. Kontrali, nos ta apoyá tur hende. Sí, sí, Angie, bo sa pa mi tambe vul, vul bo bij riba loke bo ta bisa. Na primer lugar, mi kier a felicita Netty ku su programa. Mi ta kere nos ta traha hopi ameno huntu. El a tuma un desishon ke ke bes otro kos, nos ta respetá, pero en bèrdat, wak, nos ta hasi kos ki op vrijwillige basis. E kos aki, si mi bati nèti, oke, si mi bati nèti, mi ta haña un depchi di e kos aki. E kos aki ta den mi tempu liber, mi ta hasié. Ke men, mas hende pa ku t'ei, pa informá, eduká nos pueblo, so be it. Ke men, hamas i nunka nos por ta kontra. Anto, esnan ku ta buska moda di trese enemistat entre e grupo nèti i nos, mi ta bisa nan, nan stòp ke kos ei, paso ke kos ei nos ta gana nada. Nos ta un pueblo, laga nos ban trata di uni i stòi bringa otro. Korekto. Pa nos e kaso ta será tambe, nos a duna nos parti, anto ya, nos e kaso ta será. Nos ta sigui bai dilanti i nos ta pasa pa nos invitadonan. Laga nos kuminsá ladies first. Sí, segun mi el a sali un ratu, laga nos kuminsá ku Amerigo numa. Awel bon. Amerigo today. Ah sí, bon tardi, bon nochi e bananan, bon tardi. Bon tardi papa. Sí, danki pa boso invitashon, ta un honor i un plaser tambe pa mi ta den boso programa. Mi debe pa mi duna informashon, pero bon, ami ta hende ku sabe lo todo, pero ami ta bisa bo mes, ami ta hende ta gusta lesa mi dokumentashonnan, anto riba dje mi ta basa mi konklushonnan. Dus ami debe pa mi duna informashon di lokual ku mi sa, di lokual ku la pasa, Pasobra mi sa mi tin basta tempu kaba ku mi ta den parlamento fin aña dies dies dies, dus mi konosé parlamento bon. Dus awor aki nos tin un parlamento kaminda MFK ta forma parti di e gobièrnu ku nos ta sostené e gobièrnu aki, anto ku nos tin nuebe di e di e 21 miembronan di parlamento kaminda ami ta fungi komo lider di frakshon. Anto mi tin ku bisa bo ku den parlamento nos frakshon ta e hopi hende hoben nos a tin. Nan ta pone mi coaching, nos ta trahando duru. Aki un par di tempu lo bo sa mi ntende, anto marka mi palabra awe, ora bo sa mi ntende un par di tempu ki un par di nòmber ku ta resaltá den parlamento, kòrda ta di MFK nan ta, anto fi MFK nan a sali lanta bin, anto bo sa sa Ta e tipo di parlamentarionan asina aki nos ta kweek awor aki pa despues nan take over anto nan sigui bringa pa yega na bienestar di e pais aki. Anyway, ku un pariba kortiku bisa, danki pa pa boso invitashon, anto un saludo pa tur hendenan ku ta mira i skucha nos tambe. Mi ta spera ku nan lokual ku nos a trese dilanti awe Ta kosnan ku nan por haña bon informashon i nan por hasi bon uso di dje. Nos ta pasa seguidamente pa nos otro invitado. El a kai afó atrobe. Gol e kai afó. Sí, sí. Ey, Amerigo, tòg, pa mi sluit aan riba loke bo ta bisa, un bia mas danki pa aseptá nos invitashon. Bo a papia di parlamentario, ta bon ku nos kuminsá einan. Ora mi el a yega aki. El a yega? Ok. Ora Annalisa Matilda, presidente di CVBI, kon ta bai? Feliz atardi eigenlijk pa tur e televidentenan ku ta wak bosan plataforma i tambe feliz anochi na bosnan tambe di Hulanda. Danki pa bo tambe. Bon bini den e programa. Ta un honor pa mi. Harry. Sí, no, mi kier a punta señor Today, usted a papia di parlamentario hobennan ku en berdad, bo sa, Tin un problema si, Amerigo, ku nos mester bai paga tinu riba dje. Parlamentarionan sinta den parlamento, e pueblo kuminsá konosé e e reglanan kiko un parlamentario ta hasi, ta laga hopi deseá, pasobra e pueblo no konosé su staatsinrichting. No ta momento pa bai bèk ku staatsinrichting na skolnan pa muchanan sa. kiko ta un parlamentario, kiko ta su trabou, etc. Etc. So, pa mi ver bij, mi ta ripara hasta riba Facebook, fakinan social, ora nan ta reclama cierto cosnan, bo ta mira cu nan no tin e base, nan sa mes kiko ta trabou di un parlamentario. Anto mi ta kere momento cu nan sa e cos mihó, nan lo comprende e trabou di un parlamentario mucho mas lihe. Sí. Si bo permití mi, Henry, na mi kuminsá bisa bo ku ami di mi parti m'a traha henter un kuríkulo, anto el a wòrdu kontrolá dor di Professor Dòkter Seintje di di ICUC, anto tambe Dòkter Meneer Delanoy di una, anto mi ta mi ta duna lès na ICUC Politica, mi tabata gastdocent un temporada mas cu un aña largo, mi cu meneer Max, Max Elstak, un saludo pa e ke ta scucha nos, nos tabata duna politica na e school ey basta tempo largo enanan, anto despues di tempo nan mester tuma e cos over, pero m'a duna tambe bastante informacion y les tanto na scolnan secundarionan y tambe den partido. Promé ku e parlamentarionan aki a kuminsá funshoná den parlamento, m'a duna komo un tres kuater dia siguí, sinku ora largu, m'a duna henter e prinsipio di un parlamentario di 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 regla di parlamento, di staatsinrichting, di staatsrecht, di areglo di estado. I tambe diferente leinan ku nos tin mester den parlamento pa nos usa. Ta p'esei ami ta un hende mi ta gusta tene mi mes hopi na lei, regla, prosedura. So semper bo ta tende mi ta papia esei i esei ta lokual ta den e stramina ei nos ta siñando e e parlamentarionan hobennan ku ta awor aki i si bo mira nan ta den e kaminda naturalmente ta tuma tempu pa nan bira rei, nan tin wecha ainda, pero bo ta mira si ku nan ta den kaminda i pasobra ta ta den tur ora nos tin reunionnan ami, dus nos partido aki MFK, ami ta buta tur pero tur djaluna meinta, si nos tin reunion djaluna meinta, djabièrnè meinta nos tin dos ora di reunion tur tur meinta ku e frakshon, dus e nuebenan, tur e nuebe frakshonnan, ta mi mes ta e voorzitter, dor ku mi ta lider di frakshon, ta mi ta e voorzitter ku ta guia e reunion, anto tambe mi tin ku e ministernan tambe tur djaluna atardi di sinku or bai ariba, tin mes ta yega kaba shete or, nuebe or, dies or, diesun or, ta depende kon e topikonan ta, nos ta handle kada un topiko pa nos sa ki ta pasa kon gobernashon ta kana, etcetera, etcetera. Dus tur santu di djaluna. Si nos no por djaluna, e ta bira djabièrnè. Anto ta dependé si e ministernan no t'ei òf loke sea, si ami mes no t'ei, mi tambe tin be, mi ta bai afó, manera bo san sa, mi ta presidente di Rijks, anto hopi be mi ta bai afó, anto e ora ei e esun ku ta sigui mi ta GB Doran, E ta tuma e kos over, sigui e reunionnan, tur reunion ta sigui tur djaluna, nos ta traha besluitenlijst, disidí kiko ta pasa, ki desishon nos ta tuma, anto nos ta administrá nan tur. Ora tin kos nos ta kohe besluitenlijst saka, esaki nos ta disidí, anto ta asina ta bai. Dus esei sí mi ta bisa bo di parti di nos frakshon, asina ki nos ta traha. Dus tur kos ta bai riba papel, anto tur kos ta wòrdu reglá den kas nèchi manera debe mester ta. Diskutí fuerte, fuerte mes, ataká fuerte, pero uiteindelijk nos ta sali ku un meta, un liña, un direkshon. Asina nos ta trahando. Amerigo i Analisa Matilda, un di e tópikonan prinsipal djawe ta CMC. Ultimo siman pasá nos tambe ta transmití, by the way, e programa di Tribuna Popular ke men nos tine. Nos prome minister a bisa ku CMC ta téknikamente fayit. Prome ku mi pasa pa señor Amerigo, kiko bo stan a komprondé bou di esei, Analisa? Bo sa eigenlijk ora nos a tende den e programa djasabra. ku Prome Minister a usa e palabra tékniko fayit. Nos sa ku e no a bini di su mes. Nos sa ku e ta skibí den Nederlandse Zorgautoriteit, e ta pará den dje. Pero nos konsernashon a lanta na momentu ku nos miembronan sí a sinti ku eigenlijk fe ora bo usa e palabra fayit, el a lanta kaba inkietut bou di nan, pasobra mesora nan ta puntra nan mes, si e lugá ta fayit ke esei ta nifiká? E lugá lo sera? I nos komo CVV a bin tambe ku strategianan diferente, eigenlijk nos ke trese un dimenshon nobo den sindikalismo, kaminda nos no ta sinta warda algu tin ku bira problema. Nos mes ta enfrentá e kaso, nos ta dialogá riba dje, nos ta aserká e persona konserní ku ta bai over di e problematik ku tin e momentunan ei, i asina nos por keda tambe ku e pas, ku e trankilidat i sigur den kuido. No ta kaminda bo tin ku warda pa ora djaluna habri, e kuido ta Ke men ariba abou manera nos ta bisa, e momento ei sindikato ta sali. No, nos ke trese eigenlijk un dimenshon nobo, kaminda nos ke ban purba den pas ku trankilidat, kaminda sigur kada un miembro di nos, no CMC so, tur nos miembronan por haña loke nan ta meresé, loke nan tin derechi. I no usa e strategia manera antes ku warda bon bula Ban grita, ban pone ku minister tin ku bini kaminda nos ta. No, nos ta humildemente nos ta aserká e minister, nos ta pidiele ban papia over di e tópiko, e por splika kiko el a papia, dikon el a papi'é i asina debidamente nos tambe ta hib'é bèk kaminda nos miembronan ta haña informashon korekto, pasobra informashon korekto ta ser ku e persona korekto bo por hañ'é. Un pregunta, un pregunta. Anisa, sorry Angel, pero No, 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 bo sa technisch failliet significa ku bo gastunan ta mas altu ku loke bo ta haña di entrada, esei esei ta duidelijk. Pero bo sa kiko straña mi si, Annalisa? CMC segun mi ta technisch failliet pero el a kuminsá fe dia ku nan a pone e promé blòki. Anto no no komprendé mi malu, pero dikon ta ora ku promé minister bisa e kos i bo sa mester a sali? Pasobra e fayit ei ta tei kaba fe 2019, segun mi niun dia e CMC un drai bon. Dikon ta e momento ora ku minister a bisa bo sa sindikatonan a a bula lanta fe soño? Pidi mi a komprendé. Bo sa, nos no ta na soño. Nos ta vigilá kada proseso segun nan ta bai. Anto nos no ta papia di CMC, nos ta papia fo'i seos di kaminda nos a bini, bin CMC. Semper nos a biba ku e inkietut ku ta technisch failliet, pero ta promé bia eigenlijk ku un promé minister. Laga nos ta serio. No ta ken ku ta a papia kiko ta. Anto mi ta bisa fe ora el a papia esei públikamente, ta nos deber e ora ei pa Bai serka dje, hasié sierto preguntanan i nos por bisa sigur. Mesora ku nos hasi e yamada, el a aseptá nos invitashon, el a splika nos duidelijk dikon el a usa e palabra ku kaminda nos tambe ta bisa. Nos a komprondé dikon el a hasié. I un kos ku nos kier a puntr'el e ta, mirando e situashon pasó tèknis fayit, un dia e ta hiba na fayesement sí. E ta kuminsá einan, pero e ta kaba na fayit. Anto einan nos kier a sa su responsabilidad, pasobra cuido, e laatste persoon den cuido ta gobierno. E hospital por haci whatever cu e ke, pero e laatste persona cu tin cu garantisa pueblo di Corsou cuido ta gobierno. Y pa bo tin cuido, bo mester di e trahadornan den cuido. Anto esey ta encera nos miembronan. Esey ta significa cu ta e ta e unico persona cu por a bisa nos, como e hoogste orgaan den pais Corsou na e momentonan aki, ku e ta garantisá kuido i alabes e ta garantisá e kuponan di trabou ku tin den kuido. Anto esei nos ker a tende di dje i nos por bisa ku nos a apresiá tambe di su parti. El a duna e deklarashon, el a bisa nos tambe tur e ahustenan ku e tin ku bai hasi mirando e struktura ku tin awoki, ku eigenlik no ta nan a traha e struktura, Nan tambe a haña un struktura. Pero kaminda nos ke bisa si ta ku e trahadónan tampoko no a inventá e struktura. Nan tambe a bini, eigenlijk no bini, pasobra nan no a wòrdu ni invitá pa bai. Nan a wòrdu bisá bo tin ku bai. Keme ora nan a drenta CMC tres aña pasá, ta gewoon a bisa nan na novèmber diesnuebe ku ta gewoon bo tin ku bai traha den ménos ku un siman wak pa bo ta sintá eiden. Anto aquel entonces mi no sa ku Amerigo Today ta kòrda e palabra ku e minister di turno ei a usa, el a bisa nunka no ta mihó momento. Semper tin ku skohe un momento. Ke men niun hende ku ta traha na CMC, na CEOS biniendo CMC, no haya chèns di nan mes rou, nan no haya chèns di yama yo, pasobra mi no sa ku boso a sa den nos kultura, ora bo ta bandoná un sitio, bo tin ku tuma bo tempu pa bo piki bo kosnan poko poko, pasobra kuido na Kòrsou ta hendenan ku tin kuarenta aña ta traha, hendenan ku tin trinta aña ta traha, hendenan ku tin binti, nos tin hendenan hóben ta drenta, pero e mayoria ta e oude gardenan ku a karga kuido den pais Kòrsou. Bo ta imaginá bo e persona ei kisas nunka no a traha ku un sistema nobo, nunka e no a sinta ni dilanti un kòmpiuter. Opeens den un siman ta bis'é, bo tin ku bai, ta asina ki e kos ta bai. Ke men el a hasi doló. Den e un aña i mei kaminda nan tin ku bai kustumá, adaptá nan mes, pasa den nan proseso, pasobra ora bo Seos ta ta un lugá chikitu, diripiente baña bo den un mansion asina grandi. Ke men bo tin ku kustumá paso e amiga, e kolega, e e bisiña tin bia ta bo komer asta durante añosnan ku bo ta pasa topa meinta, awor ki nos no ta topa otro mas. Ke men tur e proseso ei ta tin ku bin tiki tiki, poko poko pa nan bin kuminsá adaptá i sigur aseptá ku a hiba nan den un kas nobo di e forma ei. Pero nos ta bisa, ora nan a primintí ku nos ta haña shelu i tera, nan a primintí nos ku einan ta un futuro asina briyante, no tin otro kos ni otro forma pa hasié, einan nos a disidí, oke, ban purba drenta e pas ku trankilidat. Di einannan, tur dia nos ta tende e sèn no ta yega, e sèn ta tiki, e e e e sèn ku gobièrnu ta supsidiá no ta esun optimal, kamanan no ta esun ku tin ku paga, pero mi ta bolbe bisa, e maneho, e sistema kon ta traha henter e parti di e maneho no ta e trahadó, pero kada bes di nobo tur ekspreshon tin ku bai na e trahadó. Anto nos tin ku para ketu ku e strès ei Trahadónan no por biba kuné mas den CMC. A yega kaminda di bèrdat, nan mester di pas, nan mester trankilidat i pa sirbi abo pueblo, no pa sirbi niun hende. Pasobra nos ta traha pa sirbi abo. Kisas por ta un hende ta pensa, bon, nan ta paga nos. Sí, nan ta paga bo, pero mayoria parti di trabou den kuido bo tin ku hasié ku kurason. Bo no por hasié si bo no tin e kurason pa e trabou aki. Amerigo, sí. Analisa papia wori di struktura. Sí. Un struktura ku, ku aparente... Permitimi, Angel, mm. permitimi, djis drenta un rato riba lo cual ku analisa bisa. Permitimi, señora uh, Matilda, pa mi yamabo tambe analista na bo nomber. Sí, danki. Uh, sí. Uh, na, Angel, na mi djis un, un chance chiquito pa mi tra Ah, mi tin ku bisa algu aki nana, anto esaki ta un kos hopi importante. Anto mi ke pa Analisa i Henry i Angel bo san skucha mi bon awor aki. So ta kinan e kos ta kuminsá. Bo a tende. Wak, si bo kue e NZA rapport, página shete, Angel bo por tin página shete di NZA NZA rapport. Ja. Bo kue página shete, No? Anto e ora bo ta kohe e financiële ontwikkelingennan na pagina shete dos punto dos. Pagina shete. Si, sigui. Sigui. Ja. 2.2. Ja. Einan. Para einan. Mm. Ok, bo ta kohe financiële ontwikkeling, bo ta kohe e alinea bo dje kaminda ta para. Op grond van de aan ons overgelegde informatie merken wij voorafgaand aan de analyse op dat er eind 2021 in de bon sprake is van een significant negatief eigen vermogen en grote exploitatieverliezen. Awo, de schulden zijn groter dan de bezittingen en daarmee is reeds sprake van een technisch faillissement. De volgende zaken zijn in dit kader noemenswaardig. Ke men di un ta Pisas a bisa ke lugar ta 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 technisch failliet. Ta NZA. Anto NZA, señor Pisas, un saludo p'e awor aki, a quote. El a quote NZA. Pero no ta NZA so a bisa e kos ei. Mi ke pa bosan skucha mi bon awor aki. Si bo kue, mi sa ku bo tine einan, señor um, Angel, e, e karta di 19 oktober 2022 di CFT. Ami kue pa bo. Bai, sei. Mi ta mira, bai ariba, bo ta mira e kos di CFT ariba dje? Ora mi, mi tin un kue nan. Te sa aki, e di tres aki. Esun ku tin CFT riba dje. Sí, CFT. Deze financieel toezicht. Bo ta mira un ròntje manera un rayo, anto ku den riba dje. Pero tanten bo ta busk'é, mi, mi, mi ta kuminsá papia over dje. Den CFT rapport akinan, e karta ku CFT a manda pa minister president, minister di Financiën ku minister di Gezondheid, sí, ata e karta ei, bo sigui bai abou e laso, e laso regel Di, di, no, e promé bladzijde, e promé bladzijde, e promé bladzijde bo tin kuminsá. Ya, sí, ya, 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 bai muchu leu, te abou. Bo ta mira abou tin skibí, Ja. te sí. Tin skibí dan, ook is duidelijk gewenst over de maatregelen die hangende eventueel verder onderzoek, anto bo ta bai bladzijde 2, en, en opvolging, arriba sí, bladzijde 2 arriba, en Sí. opvolging van de aanbevelingen van de NZA, van de NZA of anderszins, een deconfiture van het ziekenhuis moeten voorkomen. Sa sa kiko men deconfiture? Failliet. Faillietverklaring. CFT. Anto e ta bisa un tiki mas abou, Vooralsnog is aan, aan deze verzoeken van het CFT geen gehoor gegeven, terwijl de financiële risico's van een, DV, DV, een deconfiture van het ziekenhuis voor het land aanzienlijk zijn. Ke meni hasta CFT a bisa ku e hospital aki ta den fayisement. Kiko ta un deconfiture? Deconfiture is de situatie waarin de schuldenaar is opgehouden te betalen, insuficiëntie van betaling verkeerd of failliet. Ja. CFT ta me bis'é. Dus no ta sinti ki ku ta pek pis a su zuig e kos di su duim. E kon ta para di pretu ku blanku. Ta onderzoek tan ku la papia anto CFT ta papia tambe di e rapport di NZA. Onta pisas a bisa ku e lugar ta tax free. Ta NZA a bisa den su rapport Anto pisa a quote no NZA rapport so, pero tambe e CFT, e karta ku el a manda bisa ku e e e e e hospital aki, manera ta sigui aki, ta fayit e ta. Mi kier a e palabra un rato asina? Sigur no, sigur no. Manera señor Amergo Today a kabi bisa ku no ta señor Pisas a zuigen fei su dede, bèrdat, fei su duip. Ke men di e momento si ku señor Pisas a papiele públikamente, loke ku nos ta bisa tambe, manera e mes a bisa ku ta su estilo e ta, ku e si no ta skonde nada, i nos ta kontentu ku esei tambe ke no a hasiele. Pasobra ta via di dje mes nos komo sindikato a haña e rapòrt ku nos ta haña danki ku nos por a les'ele. Pasobra niun otro instansha no a duna sindikato e rèspèt pa dun'ele e rapòrt. Keme e momento ora nos a tende señor Pisas a papi'é, manera bo ta bisa Amerigo, ta e ta e persona tambe ku por duna garantia ku kuido ta kontinuá. Fue momento ku un lugar ta tékniko fayit, un momento asina, fue momento ku un lugar ta tékniko fayit den un pais, anto nos ta papia di salubridat. Guarda bon, nos ta papia di úniko hospital ku por para pa tur tipo di enfermedat, tur tipo di operashon. Keme e momento ku nos haña sa ku e ta tékniko fayit, ta seka ken nos tin ku bai? Nos tin ku bai seka e persona ku e momento ei ta responsabel pa pais, pasobra ta e úniko ku por garantisá manera la hacia wak ku nos ta aplaudí. Pasobra e ta tuma su responsabilidat despues ku el a kaba di papia loke ku el a bisa. El a asumí su responsabilidat i nos mes ta mira den e rueda di prensa tambe. Kaminda e tambe a bisa ku nan ta bai asumí pa tin pas bek ku tin trankilidat den e trahadónan i den e kuido. No, esei, esei mi di, esei, esei ta, ta mi punto, bo tin rason. I ami ta contento, p'esei ami ta contento ku el a, el a bisa e ko, pasobra ami ta para 100% su tras. Nos un cuentas claras, nos no ta sconde nada. Paso nos di parlamento, nos a manda yama e gerencia di hospital aki na parlamento. Nos a bis'é kiko ta pasando na hospital. Nos por haña e rapport, e ta un rapport di Tipex ta tin. Bo por magina bo, parlamento ta tin ku un rapport di Tipex, nos ta bisa nos no ke e rapport di Tipex. Pasobra nos ta yama e gerencia den parlamento pa puntr'é ki ta ki ta pasando. Anto e ora ei nos a bis'ele nos ke sa ta kiko ta pasando ei den nan, anto dikon ta p'esei nos a yama e gerencia na na parlamento. No ta por nada, Pasobra nos tambe a tende di NZ, NZA rapport aki. Nos a tende di dje, pero nos ta tine e NZ, NZA rapport aki tabata skondí asta pa gobièrnu. Un momento, si. Era para riba. Ora nan a bisa ta sèn mester ento gobièrnu di e rapport di ku subi mesa. Americo, mi ta interrumpí bo un rato. A manda un, un rapport di Tipex. Anto gobièrnu di e ke e rapport limpi. Anto e ora ei nos ta bin e rapòrt mesora for di gobièrnu, anto mesora nos ta manda pidi gobièrnu huntu ku nos un reunion den parlamento pa nos atendé e rapòrt aki mes mes ora. Americo, mi ta interrumpí bo sa un rato asina. Analisa, Mi ta haña un mensahe kinan ku ta bisa ku debidamente tabata tin un un kon nos ta bisa un trayekto di transishon ku anto ta Sona i despues un ministeriële regisseur en toezichthouder tabata enkargá ku esei. Esaki ta unu. Anto e otro nan ta bisa kinanan ku CFT ta referí na e medidanan ku a ku mester a sigui ehekutá Ku gabinete pisa sa stop di ehekutá. Na mi kuminsá ku analisa promé kaba Americo. Bo sa eigenlijk ku mi por bisa nos ku ta trahadó pasobra mi tambe ta trahadó di CMC. Debidamente nos a wòrdu informá den un siman ku nos tin ku hasi un traspaso ku nos tin ku bai CMC. Si Sona a duna tur su laga nos pone Bon informashon mi ta kere no ta na nos ku ta trado. Kisas el a duna si na gerensia, el a dun'el na managernan, el a dun'el na mi por bisa hopi, pero serka nos ku ta trado nos a wòrdu informá ku nos tin ku bai. E parti di CMC ora nos a bai einan ta djeinan e trayekto a kuminsá kana pa ku nos. Ok. Americo, e parti di ku ta bosan gabinete Pisas no a sigui ku e medidanan ku ku mester a a sigui. Esei ta esei CFT ta referi na dje. Ki bo tin bo kontesta? Esun AMA ku nos a sinti aki òf esun promé ki kabinete Pisas? Awor aki, awor aki, aparentemente awor aki. Awor aki? Si. Laga laga mi vul pa esei Ki dia nos ta haña rapòrt? Ki dia nos ta haña rapòrt? Pero Americo. Laga nos laga nos ban, ok, laga nos ban. Ku ta nos mester sigui ku den e medidanan. Bon? Ok. Ki ta pasando den den um, den um, CMC? Nos ta kohe awor aki, no? Na página kohe es NZA rapport, página 13. No? Na página Bo tin e NZA rapport, página 13. Rame. Ja. Ok. Bo tin página 13? Sí. No, sigue bai, sigue bai. Djesun bo ta. Djesun. No, djestres. No, djestres ta kuminsá. Bo tin un pasa Awor bo ta djestres. E otro un pasa ede, sí. Bo tin e? Sí. Ok. Sí, sí. Einan bo ta mira no, ku nan ta bisa struktura. Si bo mira den kumis, fe den kuminsamentu di e página Stichting Hospital Novo Otrobanda Holding met als doelstelling de exploitatie en het beheer van de CMC Ziekenhuis. Deze stichting heeft een tweetal 100% dochterondernemingen te weten Hano Transitie en Exploitatie NV. Ziekenhuis is CMC Exploitatie. Ja? Daarin zijn de, de zorgactiviteiten ondergebracht. Al het zorgpersoneel heeft een dienstverband met deze vennootschap. Tende dia nos a bini no, dia Gabinete Pisas unu a bin no, ta tres luna el a sinta. Bo ta kòrda ku nos a haña un aanwijzing di gobernadó ku nos no tin mag di hasi nada, tur kos e mes ta kontrolá, pasó el a stòp Gabinete Pisas di tres luna ku tur tur dokumento ku tin ku traha e mester a haña dje nan. Ke men di kuminsá ku Gabinete Pisas den tres luna en por a trese niun struktura den CMC. Unu. Awor kos ta bai bin? Nan a traha e struktura, mi a kuminsá bisa e struktura kon e ta. Mi ta bai. Awor nan a kohe e struktura, anto a yega dje leu ei ku nan a disidí di fia CMC sèn, rumannan. Un ta gabinete Pisas. Dia fia CMC sèn tabata e gabinete di Rhuggenaath ku señora Suzy Camelia Römer tabata minister di GMN. Nos ta bin be riba esei sobrana ei ora hende ta bisa mi ku un ta asina ei. Paso e gabinete Rhuggenaath aki a bin ku un struktura ku e hospital aki mes ta mester ta volledig for di gobernashon. Mi ta bin ku e dokumento un be. Anto e struktura ke a buta ku nan a bai fia sèn, anto e sèn a wòrdu fia di siguiente manera, Lene numero unu, 247 miyon na un balor di 2.45%, anto ta 11.7 miyon pa aña. 5.5 miyon, 4 miyon pa aña, 1.6%. 70.4 miyon, 3.2 miyon pa aña na 2%. 15.8 miyon, 7 miyon pa aña na balor di 2.18%. Awor bo san skucha bon. Er is een lening van Vidanova Bank 103 miyon verstrekt aan de CMC Exploitatie en aan CMC Vastgoed tegen een rentepercentage van 5%. Rumannan, fe ki dia nos un por haña na Hulanda un rentepercentage di un of 0%? No, nan ta bai fia sèn via di Vidanova Bank, anto mi ta bin bek riba esei, no lubida Vidanova Bank, di 5% kaminda tur aña jaarlijks wordt direct betaald door de SVB. Bo ta kere CMC ku eksplotatie, anto ku CMC vastgoed a bai riba nan mes, bai fia sèn na Vidanova, 103 miyon, anto pa 5%, anto e ora nan a zorg ku SVB, no nan, nan mes ku lo fia sèn no ta paga, nan a bisa SVB ta paga e e e e lokual ku nan mester paga pa luna na Vidanova. Vidanova, nan tin ku pag'é. Anto ki nan a hasi? Nan di het bankconsortium van Vidanova heeft als zekerheid voor de nakoming van haar totale faciliteit hypotheek op het recht van erfpacht en het pandrecht op de aandelen van de CMC Vastgoed. Ke meni e aandeelnan awoki ta den man na buta pandrecht Vidanova buta pandrecht riba dje. Hopi tristu, hopi tristu. Anto tende wo, ke beni anto kaminda SVB ta zorg pa tur luna e ta paga, ke beni pueblo di Kòrsou ta paga, hendenan ki ta maneha un hospital kobra sèn, ni un depchi no ta bai paga e pueblo aki, paga e gobièrnu aki, pa e pueblo so ta hür a hür e edifisio ku nan. Pero awor ki ta pasa nan ta zorg si pa Vidanova haña pandrecht ku erfpachtrecht, nan ta hipoteké, anto dit in tegenstelling tot het land Curaçao dat de grootste deel gefinancierd heeft en dat geen enkele zekerheid heeft bedongen. Ke meni gobièrnu ku la duna nan e Sinku shen piku miyon aki, si bo konta e kuater shen binti nuebe plus shen miyon, shen tres ta bira 531 miyon e gobièrnu ku ta sita aki a duna nan, anto nan a pantrecht e aandelennan di e hospital aki, anto gobièrnu mes nan no a firma ni un papel. Nan no firma niun garantia i nan no a paga gobierno ni un depchi. Awo, awo, Amerigo, Amerigo, para na un rato. Ose, e, e, loke bo ta konta, konta aki ta un kos, um, hopi vervelend, nos a tende varios bia, i nos tur ta puntra nos mes kon por ta posibel ku nos por yega dje leu ei. Pero tin un kos ku ta molestia mi inmensamente. Um, anto e ta e, pasobra ora bo tin un problema, bo mester grijp in. Kiko ta e alternativa? Kon bo ta hasi baha gastu? Anto segun ami, m'a mira um, den hoofdlijnakkoord, señor Caril Monte komo kwartiermaker, ku segun ami tabata a ser pone den gabinete anterior pa bini ku komo konseho, baha, baha, baha prijs remedi generiko, noem maar op, pero pa grijpen in pa gastunan baha. Um, mi ke men e loke ku ba bisa ei ta un kos, un realidat tristu. Pero di otro banda, no mester hasi ehersisionan tambe fo'i 2019 pa awor aki pa baha e gastunan? Korekto, tin un rapòrt di Monte traha riba e kos ei, Shodan. E rapòrt e gobièrnu anterior, e minister anterior, señora Camelia Römer a bisa e ta bai ehekutá e rapòrt. Hendenan aki un ta awoki ta kuater aña nan a sinta. Señor Camelia Römer ta sinta den gobièrnu fe aña 2015 ruman. Fe aña 2015 e ta den gobièrnu. Te ku aña dos dos binti ora Rennox a trèk su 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 sosten fe dje. Anto e ta tin e rapòrt ei. Bo sa kuantu nan mester a bai bespaar ochenta mion. Bo sa kuantu sèn nan a bespaar? Ku e rapòrt ku tur e kosnan nan mester a ehekut'é pa skapa e e hospital aki di baha nan gastunan. Pero Caril Monte a a a a a ga verder den bosan gabinete tambe. Dikon e no No, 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 ehersé wara, den wara, ahí? no, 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 wara, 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 no, no, no. No ku e kos bruesi. Caril Monte a traha e rapòrt, e rapòrt a wòrdu ehekutá, e rapòrt no a slag. Pasó di ochenta mion ta bintidos mion so nan a hasi te ku awe. Anto awor ku a bin e problema aki, anto ki dia e rapòrt aki a yega serka e gobièrnu aki, ruman? E aña aki na yüni, sèptèmber nan a haña e rapòrt di NZ aki. E ora numa nos sa ki ta pasa den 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 CMC. Pasó CMC tin su struktura trahá ku un beki nos ta bai riba dje, Kaminda gobièrnu no tin nada di bisa den ni holding, ni vastgoed, ni eksplotatie. Ta nan ku nan ta disidí eden ta kon ta hasi i kiko ta hasi. Anto ora e problema ta bira agudo, anto ta bin klòp na porta di gobièrnu pa haña sèn. Anto gobièrnu tin ku duna sèn so sin nin sorto pasobra gobièrnu no tin un papel kaminda tur e sèn ku gobièrnu a fia nan ki dia nan ta pag'é bèk. Nunka e hospital ke a paga un depchi na lokual ku nan a usa òf ku nan ta hür e gebouwnan ei. Gobièrnu nunka a risibí nada. En kambio, Vida Nobo si ta haña su sèn. Anto e aña aki, e rapòrt aki, ora el a bin kla, paso e rapòrt aki, ruman, e rapòrt aki ta datá, na mi wak ta ki dia e rapòrt aki wòrdu trahá. Pero Amerigo, bo por splika mi un kos chikitu so, pa pa nos por tene zuiver? Paso señor Monti a traha su rapòrt bou di gabinete ku Suzy Römer. Sí. Ba bisa ke esei no a no a Kom te pas, no mo di papia e no bira un éxito. No, e bira un éxito, pasobra nan a implement'é. Ok, pero awor ki ta mesmo señor Monte t'ei. Kiko Sí. señor Monte ta bay implementá? E raport di NZK? No, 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 no. Of Señor otro Monte ta, plan e tin? no, señor Monte haya un otro opdracht di e gabinete aki pa stop e bludu den hospital aki, pasobra e hospital aki ta sali pueblo di Kòrsou awor aki Un miyon florin di pèrdida pa siman, ruman. E ta skibí den e rapòrt tambe. Un miyon pa siman, sinkuenta miyon pa aña. Awor ki e hospital aki tin un debe eifó di 149 miyon. Fe dia e hospital aki a start, el a start ku debe i debe. Nunka e hospital aki no a drai ku un profit. Nunka ainda. Anto p'esei e e e a implementá e komishon awoki ku Caril Monte komo kwartiermaker pa stòp e bludu aki. Mester stòp e koki pasobra bo por sigui asina aki ta perdiendo un miyon pa aña. Anto ta pueblo ta paga. Tempi Susi, e tabata bludo mesun kos, en por a stop e to? Of si? No, un te ta gobierno, tende ki, ora e tabata bludo prome, no ta gobierno, ta Monte. Monte a traha un raport pa bisa gobierno kon bo ta kuminsa pa baha gastu. E kos e gobierno no ehekut'é, paso ata 22 miyon e ta skibi den raport di CFT tambe. Americo, tende ki. Anto awor aki a traha e raport ku gabinete Pisas Kosnan a ku ta tin instalá hopi nan komentario de laatste kaminda nan tempunan ta bai hasi aki. kos bo Ehm, mantende. Un di e kosnan ku ta tin hopi komentario de laatste tempunan aki ehm, E kos tokante ki su di sonido e tei. hospital ta Te, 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 ku te, nan ta bisa ku e struktura ta te. será, Ami no ta gobièrnu tende tin ese nada di domingo. bisa, Ami ta etcetera. tende. Esaki No ta tende? demostrá ku gobièrnu tin algu di bisa. Gobièrnu pone Bo sa tur ta su skuchande? esfuerso pa pone tur e puntonan huntu i yega na un Mester ripitié? palabrashon konkreto riba dieskuater área ku gobièrnu ke atendé ku e entidatnan di hospital i esei a logra den un periodo basta kòrtiku pa asina ei por hasi e next step pa resolvé e problemanan aki huntu ku e team di regí ku gobièrnu a pone den vèlt pa hasi e trabounan aki. Tin otro rekomendashonnan ku tambe lo wòrdu hasí, pero manera ta bisa ora bo ta Papia promé bo ta papia riba hoofdlijnen, anto despues ora bo bai mas den detayo komo grupo, bo ta haña sa mas kos, anto asina ei nos ta trese rekomendashonnan pa tantu e entidatnan di CMC mes komo pa gobièrnu e tres ministernan ku ta representá gobièrnu den esaki. Juist, juist. Par'é na un ratu. Batene? Mi por djis Ku a tin un hoofdlijnenakkoord ku nan a firma ku hospital awor aki, kaminda e grupo ei, e regigroep ei, ta nan ta bai traha anto trese rekomendashon pa gobièrnu i pa hospital ta kiko tin ku sosodé pa stòp e bludu ku e ta bludu awor aki. Ta esei ta lokual ku un opdracht nobo ku Caril Monte a hasi. Esun ya, el a hasié, ta kla, Nan a ehekut'é, e kos a para. Lokual ku nos ta bai hasi ku e rapòrt ei, nos ta bai ku'é, nos tambe ta bai sigui wak ta kiko tin ku implementá riba dje, anto sigui kuné. Paso mester mester kòrta den gastu. Analisa. Sí. Sí, bo sa eigenlijk mi ta bisa Mi ta komprondé tur e situashon finansiero ku señor Today ta splika i mi ta lamentá, pero mi ta ripará ku nos ta dedikando dias tras di dias na e parti finansiero, na e parti di e struktura di CMC, anto mi ta kere tin un pueblo pará ei fosi ku ke sa kiko ta bai pasa ku e salubridat, e kuido ku CMC tin ku duna. Pasobra OK-nan mester yena bèk. Nos mester tin sigur mas personal ku e persona ku ta yega na CMC ta risibí e kuido adekuá. Hendenan ku ta pará den un wachtlijst ku ta wardando ratu kaba pa yega na un operashon. Trahadónan ku ta dunando mas ku ocho ora, tin bia bintikuater ora pa por sirbi, anto niun kaminda mi no ta tende nos ta keda papia di kon ta man solushoná esei. Pasobra bèrdat, Por tin tur e parti finansiero, por tin tur e nesesidat ku tin ku wak ki ora ta paga ken, kua ta paga ken, na unda ta paga ken, pero den e kaso aki mi tin gana pa señor Today tambe por splika sigur kaminda pueblo ta risibí e kuido i kaminda e trahadó tambe den tur trankilidat por duna e kuido. Pasobra na e momentonan aki for di yüli nos tin setenta i piku kolega ku a bai. Si bo puntra Correcto. cuanto persona tin ta labora n'e momentonan aki den nos OK, ta gewoon nos falta hopi persona. Cu e salario Ok. MC Ok. tin momentonan aki e no ta atractivo pa niun hende tampoco bin traha eydennan. Ke men Ok. nos ta papia di gebouw, nos ta papia di cen cu debe na banco, nos ta papia cu e ta fayi tecnico, nos ta papia di tur esey. Pero ki ora nos ta papia di esunnan cu ta traha eydennan? Anto Esunnan cu ta carga e lugar. Nami, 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 Awor ta nami, mi di nami despensa papia. today, di Nami, despensa, sí. pero ta esey ami ta sinta den e plataforma aki, pasobra mi tambe ke tende kiko ta bay pasa cu esey. Pasobra e trahador cu ta traha den OK ey no por sigui draai mas cu ocho ora tur dia. E trahador cu ta traha na intensive care ey no por traha mas cu ocho ora tur dia. Anto esey ta pasando. Anto e tambe ta agudo. Ke men di mescos cu tin un stop e bloedumento financieramente, nos tin un stop e bloedumento actualmente entre coleganan. Pasobra e no ta bay. Ke men kasi por bisa, si un hende bira malu, un kolega ta tum'é na malu asta, pasobra e ta stens ke mester tei mañan Dios ke. Ke men no tin un un back up pa niun hende na e momentunan aki den CMC. Ta gewoon nos tin ku sigui drai i ke hasi milager, anto esei si, tambe nos tin gana di tende serka bo e parti ei Sí, sigur. claro, esei mi ke spliká bo awor aki, Annalisa. Tende aki, ami ta den parlamento mi ta, ami ta representá pueblo. Pisas ta den gobièrnu. Pisas ku ta Pisas mester sa ki ta bai pasa ku e trahadónan. Ta ken ta dirigí e hospital ei? No tin un bestuur einan ku ta dirigí e kos ei? No tin raad van commissarisnan ku ta kontrolá e bestuur? Nan no tin un plan ta kon tin ku deal ku e hospital ei? Wak, nos por bisa sigur nos a aserká gerensia, pasobra esei nos Anto. debidamente sigur, manera ora bo mes a mira ku nan a bisa ku nan no ta tin sèn pa paga indexering, nos a sali mesora mustrando nan esei no ta aseptabel, nos no ta asept'é tampoko komo sindikato, nos ta puntra gerensia tambe ki ta esun mira, kiko ta bai sosodé den CMC pa ku kuido, pasobra hopi bia pueblo tambe ta kulpa e trahadó ora e yega, awe mes ta tin un afdeling ku ta tin dos persona so trahando na dje, ku ta imposibel, pero ora e pashènt si yama ke no hay niun hende na telefòn e ta kulpa e trahadónan, pero Pero ta Annalisa, esun un Pero pregunta ora nos aserká gerensia di su banda e tambe ta bisa nos ku si e no haña e e beddenvergoeding ku eigenlijk ta stipulá E tambe ta geef aan den e raport di NZA, si e no hañ'é, e no por cumpli pa cu nos, einan nos ta keda cu nos tin dos version, pero nos ta bolbe bisa si nos a comprende berdad cu tin diescuater raport awor y cu ta bay atende debidamente, nos tambe ta bay vigila e raportnan aki, pasobra mi ta kere mescos cu bo Amerigo, ta basta. Awor si mester yega na e punto cu ta bini solucion, solucion structural, anto e mester bin awoki, no mañan, Correcto. Ni manera raportnan ta dura años, pero awoki mi ta kere den nomber ku pueblo ke e salubridat ku e ta meresé i nos tin ku dun'é esei, ta úniko manera ku e raportnan aki tin ku wòrdu solushoná mas lié ku lié, ke men no awe, ayera eigenlijk manera di bisa. Annalisa, today wara un ratu. Today wara un ratu. Annalisa, un pregunta, djis mi vul erbij. Den zorg na Hulanda ki temporada di covid, Tur hende nan haña un un regalito di gobièrnu. Bosan a haña algu asina? Bosan ku a traha den zòg, traha hopi duru ku temporada di covid? Bo sa, Ta e ta dupe di San Antoni, ata San Antonio. Bo sa, nos a papia hopi over di e San Antoni eigenlijk, pero nos por papia tambe ku Hulanda tambe a duna mil euro. Na tur e best eilandennan eigenlijk ku a traha den temporada di Covid, anto esei nos tampoko no a risibí. Koleganan no a risibí ni un euro for di esei, anto mi por asta bisa ku ta di lamentá pasobra ta tin koleganan e momentu ei di Hulanda si trahando na Kòrsou a risibí e mil euro ei debidamente i nos no a risibié. E parti di San Antonio nos ta komprondé ku ta un proyekto eigenlijk ku gobièrnu a hasi I nos por bisa sigur, nos tin bon diálogo ku Minister di Finansas, nos a asta bis'ele, kòrda, maske ta un kos chikitu pa e trahadónan ka duna bijvoorbeeld den e parti sigur di Covid, i nos ta kere ku e ta un minister ku ta kumpli, e ta hasi ehersisionan, e ta purba duna mas tantu ku e por sigur na trahadónan, Pasobra mi por bisa nos ta aplaudí su trabou diariamente. Pa ku esei tur dia di nobo e ta abrí ki ora nos hasié un pregunta tambe finansiero, pero nos no ke wak San Antonio to. So, nos ke wak tambe ki ora ta puntra Hulanda mes na unda e mil euro ku e a duna na kada persona den kuido den Besteilanden, esei no a yega CMC. Esei no a yega niun otro institutonan ku nos tin. Nos tambe ke sa e kontestanan ei. Straño. Ok, no, pero esun ku la bai best eilanden, best eilanden ta kai bai Hulanda. Hulanda, sí. En ta kai Correcto, nos ta bo tin, comprende. bo tin, bo tin Pero di cuatro Trump país. is not day, Wa- e minister di aquel entonces, no van Huffelen, es un promé kuné, el a Kuno, bisa kuno. debidamente ku e 1000 euro a bin Kòrsou i gobièrnu a bisa ku nan a hink'é den un schommelfonds. Esei mi ta Bo, kòrda e ku ta ora, e ora, un Mes e un ora, seri. analisa, analisa e ora, un te gobièrnu aki Ta knops. Correcto, p'esei mi ta bisa, nos Knops, ta papia di San gabete, Antonio. ruggenata ta ku knops. Correcto, p'esei mi ta bisa, nos ta papia di San Antonio, manera nos ke bisa gobierno ku bo sa manera kulp'é ku nos tin ku haña San Antonio, nos a pidi ku nos por hañ'é, pero nos ke puntra tambe unda e mil euro si ku nos a haña ku a bai den schommelfonds, unda esei a keda. Pasobra esei si a wòrdu mandá pa nos, ta yega e no a yega serka nos. Keme e San Antoni, nos ta ward'é ku man abrí, pero nos ta bisa esei ta un grasia si Minister di Finansas kumpli ku esei. E no ta un obligashon pa kuné, pero ta un grasia si e hasié pa ku nos. Pero, pero Annalisa, nogmaals, warda bon. Esun ku tin ku zòrg pa bo haña bo San Antoni òf ken ku ta, no ta e minister, ta bo direktor, ta bo, ta bo bestuur ku ta duna bo trabou tur dia, ku ta manda bo san traha, ku tur e lokualnan ku bo ta bisa mi, kie bo di nan? Kie bo di nan? Ke meni nan ta laba nan man den onschuld awor aki, anto ta benta henter e problemátiko riba gobièrnu. Pero ta nan a kobre sèn, Nos tampoco nan no ta a kobre kere sèn, ta nan ta tira sèn den nan man, ku nan a buta ku awe e hospital ta den e situashon ke ta. No ta gobièrnu, ta nan Correctamente. dirigí e hospital ei. De Nos no ta forma bisa. e hospital awor aki e ta den un deficit. Pasobra e su gastunan ta muchu mas tantu ku su entrada. Pero esei ta e gerensha ku ta run pasobra e gerensha ei aki ratu ora nos bai den e stichtingnan aki ku tin ku ta run e hospital ei, anto e ora bo ta sa kon e wega a hunga ku den e e kos aki un ta gobièrnu ta nan ku nan ta hasi e desasí den e e e e e stichtingnan ei, anto ora ku nan ta den problema finansiero nan ta bai bai klòp, pero otro ora gobièrnu tin nèt nèt nada di bisa den e entidatnan ei. Solamente Pero, ta ora mester ten. Momento asina, mi ta bai bek riba e pregunta si di San Antoni. Ta p'esei nos ta splika debidamente ku San Antoni ta un gift ku e gobièrnu aki a hasi na institutonan, na partinan di ambtenarij. Nos ta bisa si nos di CMC risibié, lo ta un regalo ku nos ta haña i nos lo ta hopi gradisido na esei, sigur na Minister di Finansa si e por hasi e ehersisio ei. I e no a primintí, el a bisa ku lo e bai wak Pasobra e tin kurason i su kurason ta bati pa e trahadónan sigur di Ai, ser. mi ta contento Loke tende cu yo. Debidamente, pero loke si nos ke sa, unda e mil euro si ku a bini, ku a bai den un schommelfonds, si por hasi ehersisio wak unda e ta, anto esei no tin ta maka ku gerensia. Esei tin ta maka ku ta Hulanda a mand'é, anto e no a yega su destinashon. Ke men nos ta bisa trobe, si gerensia di CMC bèrdat ta hasi kosnan. ku no ta responsabel, mi ta kere debidamente ku e dieskuater personanan awoki ku ta bai hasi e kontrol di parti di gobièrnu, nos ta duna tempu tempu, nos tambe lo vigilá esei. Nos no ta papia promé ku ora, pero ora e dia yega, nos lo ta pará einan sigur sigur pa salbaguardiá kuponan di trabou. Pasobra hopi bia ora bo ta kòrta, tin bia ta hopi fásil pa bo pensa den trahadó. Anto einan nos ta pará ketu bai. Keme nos no ta bisa ku nos tin ku risibí, pero nos ta bisa si lo ta di apresiá si e gobièrnu aki kòrda ku den e dos añanan di covid nos tabata e eerste lijn, nos tabata e personanan ku a laborá. Mi tin koleganan den verpleging ku kasi no por a bai kas pasobra nan ta tin ku keda drumi pa nan no hiba e covid serka nan famia. Kemen di, pero niun hende no a bira wak Sigur pa aplaudí esei. Anto No, no no, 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 preferencia, no, no, nos no, no, ta no, esei sí, esei sí mi ta di akuerdo ku bo, Annalisa. Pasobra parlamento ta un di nan ku la vigilá e kos semper. I nos tambe a entregá. Te ainda fei nos sèn, 2500 ta kita tur luna. Efektivo fei mi salaris te ku dia di awe. Americo, wara Nos un rato tambe sí. entrega, pero Wara eh, Angel, djis, djis, pa mi djis solo un tafe chikito aki. Pero no lubida, ta e gerencia di hospital a bisa ku ku hospital ta den problema, anto e ta bai korta na unda. Endita den bosan secundaire voorwaardennan ta bai korta. Ta e a bin ke kos ei. Anto Un kos Pisas ta bisa bosnan absolutamente ku no. Absolutamente ku no. Un kos ku ami por bisa ora m'a aserká gerensia ku e mesun pregunta ku m'a hasi señor Pisas, gerensia a bisa ku temporada ku gobièrnu, no di bosnan, e gobièrnu anterior, kier a kòrta ku diesdos i mei por shento, nan a hiba esei korte, nos a gana esei, kaminda e no tabata un lei. E tabata un petishon i nos no a entregá e diesdos i mei por shento. Sigur sigur esei no a wòrdu hasí. Gerensia ta tilda bèrdat ku e parti di finansiero ta dekadente ku e kisas no por a paga indexering. Nos a mustr'é komo sindikato ku esei no ta aseptabel i pueblo tin ku komprondé ku te ainda nos komo sindikato ta tresiendo pas Ku trankilidat ku tur dia di nobo ora bo yega tin persona pa sirbi bo den CMC. Si nos tei pa buta guera, pa buta pleitu, kere mi Amerigo Today, awe CMC of hoy ayera of hoy un luna pasá ora nan a bisa no ta paga indexering, e lugar tabata plat. Pero nos komo sindikato un bia mas ta kere den sinta na mesa, sigui papia, sigui yega na otro pasobra pueblo no por karga ku un CMC plat. Pueblo no por karga ku un minuut Ku trahadónan sali pafó i eksigí nan derechi. Anto Ey, esei ora un rato, ta dia ku na nos mi, koleganan. na mi haki un rato, paso mashora tin un diskushon aki nanan ku eigenlijk nos no ta klarando fe dje. Mi ta hasi un pregunta. Bo konosé, analisa awor aki, bo konosé e struktura den kual CMC tin ka den dje? Bo sa aktualmente nos a drenta den e dokumentonan i nos a mira e struktura, ta p'esei nos ta keda bisa i sigur laga mi bisa mesora ku mi ku Amergo no ta diskutiendo, mi ta kere nos ta No, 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 e kos aki no, no, mi no e diskushon, mi ta bisa masha ora nos ta diskutiendo pero un klaridat no ta bin. Dikon mi ta hasi bo e pregunta? Wak, ami no ta take side, ami ku Henry nos trabou no ta pa take side, nos trabou ta pa trese klaridat. Ta p'esei Nos m'a konosé puntra e struktura, manera bo pregunta ta bisa, nos sa ku e struktura ta ku gobièrnu no tin nada di bisa n'e momentunan aki, nos sa ku e struktura ta ku e komisariadonan ta nan mes ta kisnan, nos tambe a lesa e dokumentonan debidamente, pero un bia mas, nos t'ei pa e kuido, nos t'ei pa e kontinuidat di nos koleganan, nos miembronan ku tin ku duna e kuido. P'esei Mi ta nos. komprondé, mi ta komprondé esei fe kuminsamentu, pero dikon mi a simple pregunta? Paso si bosnan ta na altura ku práktikamente gobièrnu no tin nada di bisa ku ta solamente duna sèn, dikon nos akifó no ta mira e mesun spiritu di lucha kontra e gerensia di hospital? Bo sa kisas manera nos ta bisa atrobe, nos komo sindikato nos por tuma dos medida. Nos por disidí di sali pafó grita, nos por disidí na pone plat, awor ken nos ta hasi daño? Nos ta hasi daño na e pueblo ku sí ta pagando su AOV debidamente pa e risibí kuido. Ke men ora nos tambe drenta den kamber di señor Martina, kaminda nos ta eksigí di dje tambe ku loke tin ku wòrdu sosodé. Tin kaminda nos ta eksigí bisando tambe ku e afdeling aki no por sigui ku e tiki personanan riba dje. Nos ta trahando nos trabou tur dia di nobo. Nos ta sinta diariamente kasi ku señor Martina pa kada inkietut ku tin riba afdelennan. E ta duna oido kaminda e tambe tin ku duna, pero mi ta bolbe bisa, nos por hasié pa pueblo sa ku sindikato t'ei, nos por kis pa grita, hasi bochincha, sali pafó pa pueblo sa ku nos ta riba liña di bataya, No ta esei nos ta kis p'e. Nos ta un sindikato ku nos ke trese inovashon, na mesa nos ta eksigí e rèspèt pa e trahadó, na mesa nos ta eksigí ku e trahadó tin ku haña su derechinan i kaminda nos mira ku awor si no por mas, un dia sigur bo sa lo mira, pasobra nos no tin miedu di bisa ku nos por pone plat. Pero te na e momentunan aki ku gerensia ta dunando oido na loke nos ta eksigí i loke nos ta pidi i gobièrnu sigur a habri su portanan kaminda el a bisa debidamente ku e ta bai hasi su kòntròl pa e tambe wak dikon tin tantu deroche, dikon tin tantu pèrdida di tantu miyon asina. Manera mi a bisa señor Pisas, ami sa konta miyon, pero e lastu luna aki mi a siña konta asta milyar. So ami ta florin mi sa konta. Pero m'a siña sa awoki ku ora nos ta papia di derochenan di un miyon pa siman, eseinan bèrdat ta afektá. Eseinan bèrdat ta yega na un tékniko fayesement. Esei bèrdat ta yega ku CMC por ta den peliger. Pero mi ta bolbe ripití, pa no sali grita, mi ta kere mihó nos keda ku e pas ku nos tin, e trankilidat ku nos ta pidi tur dia di nobo. Pasobra no kere ku nos koleganan no ta rabiá. No kere ku nos koleganan ta kontentu. No kere ku nan ta haña ta hustu loke ta pasando. Pero nos ta un sindikato responsabel, anto p'esei nos ta keda bisa te kaminda nos por want'é, nos ta purba trese e kuido den tur trankilidat, nos ta pidi i nos tin konfiansa tambe sigur e loke ku señor Pisas a bisa ku nan lo bai atendé ku hospital, nos tin konfiansa ku lo bini un solushon pasobra nan a demostrá na vários okashon kaba ku lo tin solushon kaminda sigur no tin solushon. Ey, mi tin un pregunta pa bosnan, pasobra mi ta nos ta hañando hopi pregunta tambe di nos siguidónan Amerigo i Analisa. Nan ta bisa mi ki ondertussen nan a pasa tur e leinan ku tin mester pa baha gastu. Awor nan a hinka un botikario spesialista den Raad van Commissaris di KNO Holding. Kiko bo sa sa di e pida kos ei? Por ripiti e pregunta pa mi? E pregunta bin asina ke a pasa tur e leinan ku tin mester pa baha gastu. Awor nan a hinka un botikario spesialista den Raad van Commissaris di KNO Holding. Esaki ta pregunta ku Maya. Kua ta KNO Holding? Mi konosé e holding ei. Mi tampoko no konosé e holding ei. Loke ku mi KNO mi konosé, mi konosé HNO. Awel, aki nan tin KNO Holding. No, KNO mi konosé. Kisas nan ke men HNO. KNO ta e espesialista. Por ta, por ta, por ta nos por laga, por ta nos por laga, por ta nos por laga, Angel, Angel bo por kue anto e e holdingnan No, mi por splika mi por today ku KNO ta nifiká e parti di K neus en oor. Korekto. No, pero esei tin un holding riba dje. No, no, pero mi ta kere, mi ta kere ku un tip fout e persona hasi, e ke me HNO holding. Kua di nan, Amerigo? Mi ta kere loke ke Ami ta ke pa bo kohe e holdingnan ku ta eksistí. Nos tin na einan, bo ta haña Transitie, bo ta haña Vastgoed, anto bo ta haña HNO holding. Bo ta explotatie. Sí, ta ta transitie. Transitie en explotatie. Bo Ke ta me- vastgoed, transitie, explotatie. E persona su pregunta ta debidamente Amerigo, pasobra nos tin eigenlijk ora bo bai wak henter e hierarchia di CMC, einan nos ta papia ku nos tin service line chiefnan, nos tin hefenan bou di nan, Nos tin asistent hefenan, anto mi ta kere ta einan nan nombra un botikario awoki, anto mi ta kere einan e señora lo trae of e meneer lo ke sa, Meneer, si. dikon nan ta tuma tipo di desishonnan asina. Ma pero esei pero esei ta gobierno, esei ta gerensha a nombr'é, no ta gobierno. Korekto. Gobierno por nombr'é den. E handelsregister bo ke? Sí, ban ku e handelsregister. Anto tur hende ta sa ta ken ta den hano, ken ta den talno. Ata e handelsregister aki. Esaki ta di. Kua esaki ta? CMC Explotatie. Sí. Bai mas abou bo ta sa ta ken ta den CMC Explotatie. Ale tiki mas abou pa nan por resa. Ata nan ta bin, ata nan. Bo ta mira nan bestuurders. Tin Gilbert Martina, bestuurder tin um, um, un señor um, Merquis, Sergio Ingemar Sergio Merquis, bai mas abou. Anto di bo ta bestuurder para nan, bestuurder bo ta haña um, un Maria Lombardi de Freitas, anto si bo ta haña commissaris, bo ta haña un meneer Kuipers, commissaris, bo ta haña un meneer uh, uh, Gerrits, anto bo ta haña un commissaris ku meneer De Wind, anto procuratiehouder bo ta haña señor, eh, eh, ta poko leu pa mi lesa ahí. Penjol, Penjol. Penjol, ah sí, awor bai ser bon. Penjol, anto bo dje bo ta haña tambe un procuratiehouder ta Vincent A. Offerman. P'esei ta bestuurdernan ku commissarisnan di e explotatie. Anto bo ta un, un tambe un señora Junaira Zeng Felipa ku ta procuratiehouder. Esei ta den handelsregister, shonan. Dus ami, ami ta papia fe lokual di documento ki ta papia fe handelsregister. Anto esei ta explotatie, no? Ah, cosa ei. Anto asina bo ta haña hano, bo ta haña vastgoed. Ta e hendenan ta bestuurder ku commissarisnan aden. Por ta bo bo buta por ta um, vastgoed, anto bo bo buta Hano, por ta lokual ku ke mene Harry, ta e ha en no Si no vastgoed. ha no, e un tek fout di personas. Awor rumannan, mi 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 ke bai un punto, so ora ta ta kana belaga nos, no? Pasobra ami ami ta gusta kere den solushon. Nos ta menshonando tur e problematikanan ku nos tur a tene dianan aki. Nos a tene di un hoofdlijnakkoord. Um, Amerigo, a base di bo eksperensia ku bo tin i analisa, kiko mester sosodé aktualmente pa pa bin un turnaround den situashon di hospital aki? Ami ke tira algu den aire, bijvoorbeeld, ami ta mira hopi aña kaba ku nos zorgstelsel ta un di e problemanan mayúskulo ku nos tin den nos pais. Kiko ta boso opinion a base di yega na solushon? Bon, si mi por kuminsá, mi sa ku Annelies ke ku af, si na mi na mi kuminsá, aki. CFT tambe manda manda bisa nos Rekomendashonnan? Oké. rekomendashonnan ki nos mester hasi pasobra CC tambe a duna mesun análisis ku mi ta bisa aki. Mi tin e rapòrt, ma ma laga boso tur mir'é e karta di CFT. Anto CFT ta bisa Vooralsnog is aan deze verzoeken van CFT geen gehoor gegeven, terwijl financiële risico van een de deconfiture, ku ta bisa bo ku ta faillissement, van het ziekenhuis voor het land aanzienlijk zijn. Niet alleen is er een risico op uitval van de ziekenhuiszorg en een terugbetalingsrisico op de versterkte verstrekte lening. Ook is voorzienbaar dat het land, mede gezien de onvoldoende zekerheidspositie, aansprakelijk wordt voor de opgelopen verliezen en dat ook het achterstallig onderhoud voor rekening van het land komt. We staan te tende, bon? Oké. Curaçao zal zich ook rekenschap moeten geven van zijn, van zijn de facto achtergestelde positie als schuldeiser en van het feit dat totdat een structurele oplossing is gevonden en uitgevoerd, verliezen mogelijk via de landsbegroting moeten worden gefinancierd. De in de begroting te treffen voorzieningen zullen al deze risico's moeten weerspiegelen. Ke men di mester hasi un kos paso e koki ta bin riba e tayo di e pueblo pa paga shonnan. Paso e ta bai hinka den e landsbegroting ta pueblo. Ta p'esei. Mester bin ku struktura awor aki. Ta p'esei a lanta e e e regiegroep awor aki. Ta p'esei a bin un leu hoofdlijnenakkoord awor aki. Pa kuminsá ku stòp e bloeding awor aki. Esei e gobièrnu a hasi. Anto esei ta e stap dirèkt manera CFT tambe ta duna di konosé ku ta e stap ei bo mester bai. Anto ta e stap ei gabinete Pisas a tuma. Ta e nan Analisa. a tuma. Analisa. Si no, e henter e koki ta kai den e skochi ku ta pueblo nogmals. So ora tur hende kaba hasi tur chanchuya, tur struktura, hasi tur kos, anto uiteindelijk esun ku ta bira de dupe, esun ku tin ku bai paga ta e pueblo di Kòrsou. No lubidá ki a pasa den Giro, ta ken tin ku paga? Pueblo di Kòrsou. No lubidá ora nan a fia 170 miyon fe Hulanda pa paga Mayeye ku Fajai Traiseru ku semper a warda nan sèn na Giro. Bon, anto ora Giro a a a a hañ'é den problema, ta nan a pèrdè nan sèn. Anto ken mester a bai fia sèn? Gobièrnu a bai fia sèn ku nan ta buta woki, anto ku a duna Girobank 267 miyon, anto awoki pueblo tin ku bai paga 260 miyon, 67 miyon di giro ku Banko Sentral ta tin giro fe aña 2013 bai kuratela, anto via di un license fee kaminda nos florin bo tin ku bai paga mas tantu sèn pa un dòler. Anto bo ta e kos aki ta korekto ku kada be hendenan ta traha struktura, hendenan ta sinta den posishon kaminda nan tin ku dirigí, anto koordiná i guia un proseso, guia un hospital, guia un banko, guia tur lokual ku ta den man di gobièrnu ku nan ta papia, ku ta nan ta bai gui'é, nan mes ta nombra nan mes, nan mes ta nombra su komisaris, nan mes ta bisa ki ora nan ta ontslag nan, nan ta mes ta bisa ki kuantu tempu nan ta sinta. Anto nan ta bai manehá, anto e kos ta bai robes. Anto ora e bai robes, bo ta habri man, bo ta klòp na porta bisa gobièrnu, ya, el a bai robes. Ya, ami tin modo di hasi, el a bai robes, hinka sèn aki den. No, nan, e kos ta keda ku stòp. Nos mester karga responsabilidat riba e pais aki. Den kua fushon ku bo ta, si Anaís, si abo, Henry, si Angel, kaminda bo santa traha, bo hasi un fout, e gerencia ta bin klop na bo porta bisa bo, Ba faya. Anto mi ta tuma medida kontra bo. Pero aparentemente ni den giro, ni den hospital, gerencianan ta komete fayanan garafal ku e e hospital òf ku Girobank òf ku otro entidat NV-nan di gobièrnu kaminda niun dividendo no ta paga na pueblo di Kòrsou. Anto tur hende ta sinta hoog en droog, anto benta e kos den skochi di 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 gobièrnu, anto kohe e e trahadónan bisa e trahadónan tene aki, no ta gobièrnu no ke duna sèn, paso anto bisa un tin kuido paso gobièrnu ta duna sèn, pero ora bo ta tin e sèn bo a dispidié, bo a dispidié, anto abo ta pueblo tin ku paga pa abo sigui sinta sinta dispidí sèn, e kos ei mester stòp tòg. Asina ki bo ta kere nos por hiba e pueblo aki dilanti ku ta asina ki nos ta maneha nos entidatnan riba e pais aki? No to. Entonces mester bin un kambio, anto e kambio ta bin awo. Ok, Analisa. E kambio ta bin awo. Analisa, kiko bo ta kere ta e solushon a korto plaso? Kon bo ta mira, bo ta un trahador, kisas bo ta mira e kosnan djaserka, kiko ta bo beeldvorming? Ki bo ta kere mester kambia? Bo sa loke ku mi ta bisa? Eigenlijk ta, si gobièrnu asumí e responsabilidat aki, mi ta kere lo mester tin persona ku tin ku bira eigenlijk aansprakelijk si tin kosnan ku a bai robes. Pasobra mi ta kere esei ta un rèspèt tambe pa ku e trahadónan. Pero mi ta bolbe bai bèk kaminda mi ta bisa, kòrda si ku ora nos ta hasiel e awor, e kambio awor, keda kòrda ku e kontinuidat di kuido tambe mester bira optimal Mesun momento. Esei sí no por warda mañan. Paso pueblo, manera nos ta usa, pueblo tin ku paga pa e gastunan ku tur hende ta malversá òf usa robes den e pais aki, pero pueblo tampoko no por wanta mas ku no tin e kuido adekuá, no tin e personalnan tambe en place. pa ora e tambe yega su beurt ku e ta malu, e ta risibí esei. Pasobra ta años manera nos ta usa Mayeye, nos ta usa Francisco, nos ta usa tur, tambe a paga nan AOV, nan tambe a paga pa nan por risibí e kuido awoki ora nan tin setenta aña, ochenta aña ku nan drenta hospital, ku tin e zuster para adekuá na nan kama, ku tin e persona tambe ku tur e parti di skol i sigur kaminda nos ta haña nos yunan di tera bèk. Pasobra ora Maya yega hospital awoki, se no por papia hulandes, Maya no ta ni komprondé ki nan ta bis'é. Te menti ku yega kaminda Maya tambe ta kuminsá yega haña yunan di tera ku bon salarisnan, yunan di tera ku ta studia afó, ku gana di bin bèk nos pais, ku ke bini no solamente pasobra nos tin solo, pero ke aportá bèk pasobra nos ta kuida di nan, nos ta balorá nan. Mi ta kere nan tambe ta pidi sigur sigur mirando den bo plataforma ku Amerigo Today tei pa nos kuminsá ku esei tambe den e trayekto aki awor aki. No warda despues di tur e análisis ken ta bai ta aansprakelijk, pero pone e parti tei tambe na hopi prioridat. Esei pa ami tin ku sosodé. No awe, pero ayera. Kaminda nos hendenan ta wòrdu balorá, kaminda e pueblo ta wòrdu balorá dunando e kuido ku e ta meresé, Kaminda e wachtlijstnan di OK, e wachtlijstnan di spesialistanan tambe ta ba, pasobra tin sufisiente personal. Kaminda nos hendenan ta papia nos mes idioma ku nos pueblo bèk. Kaminda ora un persona yega e no tin ku tin. Bo sa ku tin hende ta asta spantá ora nan ta bin CMC pa nan no topa personanan ku no ta papia nan idioma. Tin hende ta yega, tin hende ta bai bèk. Ami ta ami ta laborá eiden pa años kaba. Ke meta kosnan ku ta sosodé. Kisas e ta mustra kos chikitu, pero si mai yega, mai no ta komprondé ki mai ki nan ta respondiendo, e persona ta bai ku miedu gevoel. Mañana e ta keda kisas e no ta ni tuma e kuido ku nan a dun'é pasobra e no a komprondé. Ke men mi ta pidi debidamente na señor Today, mi sa ku awor ki gobièrnu a take over, sigur ke noodregeling, gobièrnu ta bai asumí e responsabilidat. Un bia mas kaminda otro hendenan ta hasi e fayonan òf otro hendenan no ta kumpli ku e debernan, pero p'esei mes nos ta bisa gobièrnu, nos ta aplaudí ke ta asumié awor aki mesora, pero kòrda si ku e kuido tambe ta agudo. Esei si. Annalisa, bo a trese un punto dilanti awor tokante papiamentu etcetera etcetera. Loke awor aki e kos di bringa pa inter e parti salibridat aki no, e tin diferente pataki. Anto ami Ku a yega. Mi no a mi no a bai, mi tin dos aña y pico na Hulanda, pero nunca mi no a drenta den CMC. Danki Dios. Mi ta nierpashent, p'esei mi a bin aki. Mi ta dialisá na Zeeuws, despues mi a bai CDC pa mas mihó. Pero awor CBV, bosnan ku ta traha dó, Bosnan sa ku antes gobièrnu tabata pone moratorio riba e biramentu di dòkter ei pasobra aparentemente tin yen dòkter etcetera etcetera. E kuenta di papiamentu i papiamentu hende ta Pakiko ami tabata tin hopi problema kuné enton ami ku mi karakter por tantu di fregadó mi tabata bira tantu spesialista komo su asistèntnan bèk pasobra un spesialista ta supose tei p'e pashènt nan no tei. Nan ta kore den yate, anto kaba nan ta manda e kabeawanan ku ta bin fe Hulanda ei, bin traha asistent, bin wak bo. Wak, no tin un manera ku bosnan, pasobra awor aki mi ta kere e kousa ta nos tur tin interes den dje. Gobièrnu tin interes den dje, bosnan tin interes den dje, anto ken eigenlijk ta esun ku tin ku sali benefisiá ta pueblo. Bosnan no ta sinta, bosan ta kere bosan mester kuminsá sinta tambe huntu ku gobièrnu, e departamentunan konserní, pa kuminsá skol nos hendenan pa bira dòkter, verpleegster, etsetera, etsetera, pa e bagamunderia di hende ta kana papia hulandes ku, imaginá bo, nos no, kuantu hende por komuniká? Anto pa kolmo, ami, mi ta gaña bo, riba Hulanda ki tene mi, hay un asistente a tende mi. Te spesialista ta tende bo. Pero e kultura di ku dòkter bo no ta ñei, ke dia bo san tambe bo san tin ku yuda tra riba e kosnan ei. Pasobra nan tur ta forma e totalidat. Ora bo no ta e salario ke trato di bo san so. E klientenan tambe ku tin ku sali benefisioso for di e kos aki. Bo no ta kere ta algu ku bo sa mester kuminsá ku e tene duru. Wak, laga mi kuminsá asina aki. Mi ke bisa ku nos tin spesialistanan yu i Kòrsou. Nos tin koleganan yu i Kòrsou. Berdad, pero kiko nan ta hasi? Nan ta na otro pais? Nan ta wòrdu balorá manera Hesus ta bisa, no den nan mes pais. Ke men debidamente nos tin e hendenan in place, pero nan no ke bini bèk. Esei ta e otro un chapiter ku ta pasando na e momentunan aki. Anto tambe trobe no pa defendé e gobièrnu aki, kòrda si ku ta wou nan a bin ku e noodregeling, manera nan mes ta bisa. Kiko niun hende tabata tin di bisa den e struktura? Ken por bisa ken bo tin ku tuma o ken bo no tin ku tuma? Ke men tur eksigensia awor aki ku nos ta bisa i nos ta aplaudí ku tin un noodregeling, tin dieskuater rapòrt sigur ku lo bai wòrdu atendé, mi ta kere un gobièrnu di pueblo lo atendé tambe pa debidamente e moratorium ei kuminsá wòrdu aseptá i asta ora e dòkter bini Kòrsou eksigié ke tin ku siña nos idioma. Ke men, nos ta bisa ke no ta wèlkòm, pero nos ta bisa si mester yega un kaminda ku tin ku eksigié ku seis luna promé, meskos ku ora nos ta duna e venezolano, e haitiano ku nos ta dun'é verblijf na Kòrsou e tin ku bai e kurso di papiamentu, nos tin ku kuminsá eksigí di nan tambe ku nan debidamente ta komprondé i asta por komuniká tambe sigur ku e pueblo. Anto einan nos ta. Esei mester wòrdu sosodé i nos ta kere sigur ku n'e momentunan aki ku tin e noodregeling, ku tin e palabrashonnan di dieskuater rapòrt, mi ta kere sigur e gobièrnu lo a neimei esaki tambe i si no ta asina nos lo sinta grag ku nan pa mustra nan riba e partinan ku kisas ta mustra ku nan no ta skibí den yu rapòrt, pero nos si ku konosé e área ku ta traha den dje tur dia di nobo por bisa ki ta nesesidat di tantu e trahadó i tambe sigur di e pueblo ku nos ta bisa ta esun mas plat ku e tin ku risibí na e momentunan aki. Ok. Ey, ami, ami tin un pregunta na Amerigo. E kos ki ta, e kos ki ta kuadra na aprel 2007? Mi por añadi algo chikitu ku lokual ku um, ana, ana, Annalisa. Sí, dal bai, dal bai. Dis kortiku, mi ta hasi largu. Um, loke ku Annalisa bisa korekto, ta p'esei e gobièrnu ora firma e hooflijnenakkoord ku señor Pisas a sinta ku e sindikatonan, anto sinta bèrdat, bisa mi ku mi ta gaña. El a bisa ku tin apertura pa nan, ku nan ta wòrdu pone na altura e bai bin di e hooflijnenakkoord aki i e regigroep ke ta trahando. I si nan tin mester, nan ta aserká nan tambe pa kualke un òf otro informashon. Pero loke mi ke bisa ta no, pa bo bini pa drecha e ko bo mester sa kiko ta e kousa. Anto m'a papia mas tantu awe riba e kousa. Awor ki nos sa e kousa, nos a traha un hooflijnenakkoord, awor nos ta bai pa drecha lokual ku ta robes. Korigié pa e kana bon. Anto e koki ta bai den samenhang ku tur hende. Nos un ta aki pa bringa ni ku gerensha, ni ku vakbond, ni ku no hende. Pa ami e bienestar di e pueblo. Paso awoki ami no ke pa un hospital bisa, sorry, electivo zorg ta para. Sorry, abo ta bin aki seis luna. Despues di seis luna e ta manda bo, sorry, aki nuebe luna. E kos ta mester stop. Nos tin hospital state of the art. Despues 50 aña, Henry, Annalisa y Angel, despues 50 aña nos ta traha un hospital, anto e hospital ta bin ta mustra cu despues 50 aña nos no por maneha un hospital pa e pais. E cos aki ta e berguensa shonal. E cos aki tin mi, e cos aki ta buta ami cu mi ta asina aki. Pasobra e koki no por ta professional nos ta bisa nos tin akinan, mi ta verwagt di professionalnan hasi nan trabou. Awor mi ta den parlamento, ta mi tin ku bai hospital bai bisa no hala e kama aki, no Annelies mester tapa e hende, mester kohe sanger. Un ta esei ta pakiko nos tin hende na e den anto? Un ta pa nan dirigí e instituto, un ta pa nan zòrg pa kuido di e pueblo aki. Anto te esei mi ke mira. Anto ku esaki mi ta spera ku esaki ta e kaminda ku nos bai traha. No ku bochincha, no ku rabia, no ku nada. Ban traha huntu, ban solushoná e problema aki. Ta esei mi ke, nada otro. Ban huntu, ban solushon'é. Ta pasó ta pa nos mes nos ta hasié i pa nos pueblo. Nos no ta hasié pa niun otro hende mas. Paso nos pueblo ke men di mi mama tambe. Ah no, mi defunto mi mama hoki. Mi famia, di bo Henry, di Angel, di Annalisa. Ta nos famia ta on state. Ta nos famia tambe mañan pasobra ta tres kaminda tin ku nos no ta skapa, ta hospital, ta prizòn, ta santana. No lubida. Tambe nos tin ku hasi e kos aki. Anto den esun di hospital aki ta manda e prizòn keda afó. Sí. Harry, bo ta tin pregunta? Djis un palabra eigenlijk bo bisa ta ku bèrdat e gobièrnu aki e momento ku nos a bishita señor Pisas el a hasi e apertura bèrdat i duna nos numbernan di telefòn nos tin mag di ta den kontakto ki ora ku nos ta deseá ku e regiegroep voorzitter ku ta señor Monte ku nos tin un pregunta libramente el a bisa tambe na mesa huntu ku señor Monte ku nos tin ku haña kontesta riba dje, nos tin mag di sa kon henter e prosedura ta kana, nos ta bai tin afspraaknan un be pa luna, kaminda nan lo bai mustra nos tambe kon henter e proseso aki ta kanando. Mi por bisa esei ta kuadra ku bèrdat, pero mi ta bolbe bisa si ku mi ta kontento awor ku tin un noodregeling ku ta bai kuminsá ku e apertura pasobra nos tambe no t'ei pa bringa ni ku gerensia ni ku gobièrnu, i tambe nos ke sigur. No tin mas tempu, no tin mas tempu tampoko. No, Analisa, tin mas tempu pa bringa tampoko. Nos no ke sele i foi Analisa, Analisa, no ta noodregeling ta. Ta, ta hoofdlijnenakkoord. No ta noodregeling, hoofdlijnenakkoord. Ok, nos tin sigur mas ku dos luna sintá te ainda sin buska guera ku niun hende, pero loke si ta derechi di e trahadó, nos ta keda boka p'e, nos ta keda eksigí esei, pasobra eigenlijk trahadónan ta hasiendo milager den CMC. Mi sa ku pueblo no ta hañando e kuido tin ora manera e ta deseá. Mi mes ta tin un famia awe meinta ka yama mi bisa mi nan ta bèl niun hende no ta kue telefòn. Ora m'a yama e afdeling ta dos persona ta tin riba e afdeling. Ke men mi ta komprondé tur loke kada hende por sinti. Pero mi ta bolbe bisa ku trahadónan den CMC ta hasiendo milager ku pueblo no ta imaginá nan e idenan pa sirbi abo, pa sirbi bo famia. Ke men no ta tin tin trahadó butá na granèl, no ta tin tin trahadó ku ora un ta malu ta djis hasi un kòl, e otro ta kuri yega, no tin esei. Nos tambe a mustra vários okashon ku e personanan ku ta bini di otro pais, nos ta aseptá, nos ta kontentu ku nan bin, nos no ta bisa ku nan no mester tei, pero mester kuminsá eksigí sí pa nan papia nos idioma. Mester yega kaminda ku mi ta keda ora nan ba mai na hospital, no ta nos aki trobe tin ku traha tolk. Pasobra mi tin sigur ku den bosan plataforma mester tin pashènt ku ta oyendo nos awe ku por bisa kuantu bia nos tin ku sinta komo trahadó hasiendo nos trabou, anto tambe splika kiko e dòkter ta bisa. Ke men eigelijk no ta solamente enfermero i enfermeranan ta. Nan ta yuda asta pa splika esei. I tambe nos a mustra ku esei no ta aseptabel, pasobra si algu bai robes, e pashènt komprondé algu robes, ta keda ku ta e zuster no a splika. Ke men e dòkter ta eind aansprakelijk pa esei. Ke men mester kuminsá wak e moratorium ku bo a bisa, kaminda ta eksigí di nan ku nan tin ku siña nos idioma, komuniká ku nos hendenan na nos idioma i asta mi por bisa siña nos kultura. Pasobra nos tin un kultura tambe ku un ta gewoon ta bis'é ku bo sa bo tin kanser, anto bo ta biba tres luna. Nan tin ku adaptá nan mes ora nan drenta nos pais i siña komprondé nos pueblo. Pasobra nos tin ku bisa nan, ta nos sèn, nos AOV ta paga nan. Ke men no ta Dios nan ta ora nan bin den hospital. Nan ta simplemente kolega, nan ta trahadó i nan a bin pa sirbi e pueblo. No ta nos tin ku buska nan. Nan tin ku kuminsá siña, si no tin e persona ku ta bira malu drenta e hospital, mi ta kere America Today bo tambe por bisa esaki, ta meskos e hospital no ta haña fondo pa e tambe sigui drai. Ke men nos tin ku mira elei, meskos ku. Analisa, djis un rato asina, djis un rato asina. Aparentemente tin hende ta mandando mensahe pa mi aki. Esei tambe nos a lubida bisa na kuminsamentu di e programa. Entrevista ku aparentemente nos ta wòrdu di hack. Paso hopi di nos siguidónan i mi por bisa sigur sigur un di nan ku ta mi ruman muhé a wòrdu blòkiá for di entrevista ku kaminda no ta nos niun a hasié, nos no ta hasié. Anto di dos, awor e hende ta bisando mi ku nan ta tende nos pero nan ta pambia, nan ta tende otro hende ta papiando ingles den background. Ke menshonan si bosan tin tin kalkun dje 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 problemanan i dis mèldu nos pa nos ban wak ku nos ta solushoná e problema. So fe siman nos ta bezig ku e kos aki. Nan por subi riba e otro site tòg? Di Sí, bosan por wak nos riba di Tur Un Poko òf nos kanal di YouTube. I nos ta ban sigui traha riba ekspandé. Paso aparentemente nos ta wòrdu bringá tambe, mi no sa mira pakiko, pero ya. Sí, maar goed. Hey, mi, mi ta un pregunta um, central. Um, uh, Alvin Daal ta puntra aki, uh, enton mi ke kombiné, ku na 2017 gabinete Pisas a aprobá e struktura di HNO, Vastgoed i CMC. Esei ta unu today, pero aansluitend kuné, um, mi ke pone esaki tambe. Um, Awor nos ta papia di e gabinete anterior di Suzy, el a pone el a pone Caril Monte, noem maar op. Bo tin un minister di GMI dieseis luna sintá ku a flor el a sinta e sa di e problemanan aki. Kiko a sosodé ku e e minister aki no a bin tòg hopi dilanti pa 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 ku solushoná e problema aki? Ta un problema di komunikashon òf onwetendheid? Kiko ta e problema? Pasobra mi ta haña komo minister GMN el a keda muchu den background mirando tantisimo problema ku ta tin na MCNC. Bo ta di akuerdo ku mi, Amerigo? Na mi kuminsá kontestá bo, e problema ku tin awor aki, e minister no tin masha hopi kos di bisa den CMC. Nos ta bai na e struktura un beki kaminda bo ta mira ku e minister no tin muchu hopi kos di bisa den CMC, ruman. Nada enti e minister e gobierno aki no tin niun nada di bisa den CMC. Ora bo mira e struktura, manera awor mi ta mira ku ta bisa ku ta nos a bin ku e struktura, e manera ku ta bisa koe no graag mi ke pa e buta riba pantaya awor aki e dekreto ku ta nos a bai ku e struktura ei. Tres luna gabinete Pisas a sinta. Tres luna! Bo ta kere tres luna ta nos a bin ku struktura? Anto e ora ei mi ke, Angel, mi ke pa bo buta ariba awor aki e lokual ku la bini ku kaminda ku MRT a bisa ta kiko e opdracht di e gobièrnu a dun'é e temporada ei na aña 2017 ku el a bin anto ku e a trae struktura. Kua dje dokumentunan? Esun esun ku tin ku MRT esun di 26 di juli 2017. 2019. Wak e. Getekend hoofdlijnenakkoord, nota naar aanleiding. No, no nota naar aanleiding. Esun, esun promé. Esun ku tin e MRT riba dje. Rami rato. Um, no, e no hoofdlijnenakkoord aki. No, esei ta esun ku nan a firma. No, nos a kuminsá na esei tambe. Ok. Paso esei ta e hoofdlijnenakkoord ku nan a firma p'e 200 miyon. Ku nan a bai firma, fia na Vida Nova. Pero mi ke, pero esaki, esaki no esun otro ku tin e MRT riba dje. Anto einan nos ta mira kiko gobièrnu a duna MRT, anto ku SOB tambe ta tin e e kos. Bo ta kòrda e dokumento ku tin e MRT? Um, buska mi ta buskando nan aki. Tin schuldbekentenis, Fundashon Hospital, statuten HNO, exploitatie, vastgoed en beheer, transitie, statuten HNO, vastgoed, uitgangspunt. Uitgangspunt. Oké. Ja, denk ik. Ok. Bia, bia mas bou que sei, bia mas bou que sei. Bai bou, bai bou. Sí? Bai bou. Sigui bai. Aki nan bo ta mira kaminda ku Rhuggenaath ta firma, kaminda akkoord met door de SOB uitgebrachte advies 2019 te voegen, mi por lesa kos bon pasobra e ta chikitu, mi por lesa einan. Pero anyway, esaki ta kaminda ku nan ta bisa onderhavig dossier en omliggend uitgangsdocument in zake het nieuwe governance structuur. Ata la structura ruman. Hano CMC. Ata e structura aki. Esaki ta firma pa minister president. Anto sigui bai mas ban mas abou. Sigui bai mas abou, um, Angel. Sigui scroll bai abou. Yeah. Ok, sigui esaki nan bo ta mira ta wak, esaki ta aan de ministerie van Gezondheid. Ter attentie van minister mevrouw mevrouw Camille Reumer voor Amsterdam. Sigui ban abou. Esaki ta dia, wara wara, esaki ta dia 19 Un tiki mas riba, no, no, otro mana, otro mana pa mi wak e datum, e datum. Dia 30 di juli 2019. Bon, sigui bai mas. Awor nos bai resa e kolokual ku ta heel markai. Ok. De ministerie regisseur en toezichthouder in het vervolg MRT heeft op uw verzoek e ta papia di señor Camille Reumer, gewerkt aan een uitgangspuntdocument met betrekking tot de nieuwe governance structuur van HNO Curaçao Medical Center. In het vervolg CMC. Structura ku nan a traha. Een en ander ter uitvoering van het besluit van de Raad van Ministers om HNO-entiteiten volledig op afstand van de overheid te plaatsen. Bo tende? Pa buta e entidad aki completamente fuera di gobierno. Awor, esei ta, esei ta locual cu SOB sigui mai mas abou pa nos bisa ki MRT ta bisa awor. Bai mas, bai mas, pa nos yega na MRT, es un berga, sigui bai abou, laga esakinan bai numa, pasobra nos ta gana tempo. Um, awor aki, awor ki nos mira, mira aki. Nu geldt dat de aandelen van zowel Hano Vastgoed en Beheer als, als van Hanto Transitie en Organisatie NV geplaatst zijn bij de stichting HNO Holding, e aandelen. In het uitgangsdocument zijn de uitgangspunten van de nieuwe governance structuur van de Stichting Sim Holding opgenomen, inclusief de relatie met de overige HNO-entiteiten, HNO Vastgoed en Beheer en HNO Transitie en Exploitatie. Sigui bai mas abou. Esei ta SOB ta bisa lokual ku nan ta dun'é komo opdracht. Sigui bai mas abou. Sigui bai. Sigui bai, sigui bai. Sigui, sigui. Esaki ta regering. Sí, sigui. Firmá pa señora Cabello Reumer i nan. Sigui bai mas abou. MRT. Ata MRT aki. Para aki nan. Tende e lokual ku MRT ta bisa den su den su den su den su um, um, kos ku el a traha pa minister. Conform hetgeen met u en de minister van Financiën, de heer Gijsbertha, besproken en afgesproken is, heeft de MRT-team MRT-team in de afgelopen periode ondersteund dienaangaande door een externe adviseur gewerkt aan een uitgangspunt document met betrekking tot de nieuwe aangepaste governance structuur van HNO Curaçao Medical Center. Een en ander ter uitvoering van het besluit van de Raad van de Ministers om de HNO-entiteiten volledig op afstand te plaatsen van de overheid. Bijgaand doe ik u een afschrift, toekom, afschrift toekomen van bovengenoemd document met het verzoek dat het daarin te doen leiden dat het document door de Raad van Ministers wordt goedgekeurd, opdat op basis van de hierin vast, uh, vastgelegde uitgangspunten de nodige voorbereidingen kunnen worden getroffen om de noodzakelijke notariële statutenwijziging aan te brengen bij de diverse HANO-entiteiten. Bij dit document worden de navolgende kanttekeningen geplaatst. Tende ruman. Ata e struktura traai. Ata nan ta bisa bo nan ta tende tende gobierno leu fe dje kos ei ta esei a traha. Anto bai un tiki mas abou, bai un tiki mas abou um, um, Angel. Sigui, sigui, sigui pa nos bai na e document. Ata e uitgangspuntennan aki. Sigui, sigui, sigui bai, sigui bai. Ata henter e kos aki. Sigui bai. Sigui, sigui un tiki mas. Ora no, bai, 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 bai di mas. Pa nos kaminda nos ta mira e entitatnan hinká den un Ate aki, ate entidat aki. Ariba parenan. Ariba, ariba tin Stichting Curaçao Medical Center Holding, abou di dje Curaçao Medical Center Vastgoed en Beheer, anto ban di dje Curaçao Medical Center Exploitatie NV. Atre struktura ta aki. Esun ku ta bisa bo ku nos ta traha struktura, e bin mustra mi ta unda e documento a bai pa Pisas, manera ta buta aki cu Pisas den tres luna tempo por a traha e structura aki. E mustra mi no papia, paso woorden zijn winden. Amerigo, Amerigo, tende mi aki, tende mi papa. E pa bo mustra mi. No Nos un documento di 2017, eentje pone, te wak. Esun di 2007 ku ku haña den Messenger ei. M'a mand'é den app tambe. Di 2007 ku gabinete esaki. Esei ta Koeiman, meneer. Bo ta mira ta Koeiman a firm'é? Un ta Pisas, ta Koeiman. Ah, pero mi bisa ku ta mi bisa ku ta Pisas, m'a bisa un otro gabinete a firm'é. Tende mi? A bisa ku ta nos a traha e struktura. E struktura wòrdu trahá dor di Pisas. Esei mi ke pa bo komprendé. Esun akinan ta Koeiman tabata sintá promé ku Pisas. E men esun e firma aki ta Koeiman minister president ruman. Na 2017, 20 di maart. Atei. Ok. Ta despues Koeiman pe Pisas ta ta sinta. A sinta tres luna. Claro toch. Anto kon den tres luna bo por a traha un documento manera ami si ta mustra kon e structura wòrdu traha. Ok. Laga hendenan ora nan ta papia mi mi tin problema pero bin ku dokumentashon manera mi ta hasi. Bin ku bo dokumento anto splika mi lokual ku mi ta papia ta kontrali. Pero no no papia gewoon paso bientu no palabra ta bai ku bientu. Woorden zijn winden. Geschriften verbinden. Dokumentashon but'é riba mesa pa mi. Oh, today, awor laga, laga nos ban bek realidad awor y analisa. Kita documento tuma, Angel? Laga nos ban bek realidad. Um, um, bo por bisa ta, ta vijf voor twaalf, segun mi ta kwart over twaalf kaba, nos ta bayendo. Paso e situacion ta hopi agudo na hospital. Kiko nos por spera analisa y, y, y Amerigo Today p'e proximo se pak beit seis lunanan? Kiko tin ku pasa pa nos por salvaguardia sigur e operacionnan ku tur e kosnan aki den nos pais? Wak, loke ku ami por bisa sigur di nos banda, nos miembronan mi ta kere mientras ku nos sigur komo presidente lo keda mantene e kalmo, nos lo sigur duna i sigui duna ku amor e servisio te kaminda ku nos por duna. Sigur nos lo sigui ku e milagernan te ora nos mira solushonnan konkreto riba mesa, pero un kos si mi ke pa tur hende sa, tantu gobièrnu i tambe gerensia, ku nos ta vigilá e proseso. Nos ta kana ku e proseso, nos ta atendé ku e proseso, pasobra esaki sí no por bole pasa den CMC. Mi ta kere nos tin ku tuma desishonnan agudo, aba duna seis luna, mi ta kere pa promé ku aña kaba ya kaba nos mester a kuminsá mira tur e loke ku nan ku nos ta papia di dje. Sigur, mi ta kere no ta gewoon zomaar ta tuma desishon ku ta bin ku un hoofdlijnenakkoord manera Señor Today a bisa, Mi ta kere tòg e gobièrnu a hasi ehersisionan promé ku e yega na e desishon aki, ke me ami no ta papia di seis luna. Ami ta duna mas tiki tempu, pasobra promé ku desèmber mi ta kere e pueblo ta meresé di kuminsá sa kiko ta bai sosodé ku su hospital. Pasobra hospital ta di pueblo. E kuido ta di pueblo, anto pueblo tin ku haña loke ke ta meresé i nos ku ta trahadó sigur den verpleging tin ku haña e personal adekuá promé ku desèmber kaminda nos tambe ta sigui duna kontinuidat, kaminda nos tambe su OK-nan por habri debidamente manera mester ta, ku nos trahadónan no tin ku sigui hasi milager mas. den e kuido kaminda e pueblo ta mira e diferensia. Ke men seis luna pa mi ta hopi. Ami ta kere sigur ku nan mester mira e kambio pasobra mi ta kere si gobièrnu a tuma un desishon asina profundo, asina agudo, ta pasobra gobièrnu a hasi su ehersisio. Ke men for dje ehersisio aki Nos sigur lo keda vigilá kiko ta bai sal afó, kiko ta e desishonnan ku nan ta bai tuma, i nos komo pueblo i nos tambe komo CBV i sigur komo e sindikato di salubridat lo vigilá esaki i nos lo aktua kaminda tin ku aktua i no ekskluí niun posibilidat si tin ku mishi ku trahadó pasobra esei no ta aseptabel i no ta aseptabel tampoko pa mishi den nan kondishonnan laboral. Esei awe tardi mi ke pone hopi bon kla Pa tantu gerencia y tambe gobierno, nan tin cu sinta hunto, nan tin cu traha den tur trankilidad, pero mi ta kere si no mishi cu e trahador, no mishi cu esun cu ta duna e servicio y solamente wak den su direccion kico e mester pa e por duna e cuido optimal, kico e falta pa pueblo di Corsou por ricibi e cuido cu pueblo ke. Esey si mi ta kere wak den su direccion y no laga december pasa si nos haya un update sigur kico ta e decisionnan cu boso a tuma. Um, mi tin un documento ki tambe ka yega Americo, mi ta pone pa bo wak. Uh, ha. Ki dia ta ta? 2017 tambe. Uh. Sí, 13 de april 2017. Mm -hmm. 3 di maart. No, het is que bite arriba, 13 de april. Sí. Zaaknummer de 13 de maart. Of no, de zaaknummer tiene riba, wak na links. Pero, pero wak, pa, pa ken e documento a bai? Pa ken ta? Pa ken e documento a bai? Wak arriba, ma arriba, ma arriba. En zaken Haino. Ma arriba. Ah, aan het bestuur van Sona. Mm. Directeur Doran, oké, okay, bon. Ami, ki e documento ta bisa? Oké. Heeft de Raad van Ministers 24 beslissingen genomen in zake het dossier Haino. De secretaris-generaal van mijn ministerie zal in overleg treden met u voor de coördinatie van de uitvoering van de beslispunten. Het verzoek aan u is om goede nota te nemen van de beslissingen en het daarheen te doen leiden dat de beslissingen uitgevoerd worden. Enige data vermeld in de beslissingen zijn reeds verstreken, waarbij u thans respijt van maximaal twee weken krijgt ter uitvoering van genoemde beslissingen. U wordt binnenkort uitgenodigd voor een vergadering met de minister voor de nadere toelichting en de stand van zaken inzake de voorgang van de bouw. Hierbij ontvangt u de beslissingen. Beslissingspunten voortgang duurzaam operational Bai ma bo pa wak ta ken firme e kos ei. Sigue. Minister van Gezondheid, Sistine Grigoria. Korekto, korekto. Di kua gabinete esei ta? Kua gabinete esei ta, um, Amerigo? Di Pisas, pero ta, ta struktura ta bisa, el a bisa sona ki gobierno ta pensa. Bai ariba, bai ariba wak ta ken pa ken el a manda e karta. Pa sona. Pa sona, Ta ken sona ta ta? Sona tabata esunnan ku mester la traha hospital ei. Ku ta tin ke hiba kontrol riba e hospital. Anto bo mes sa kuantu bochinchi ta tin den hospital ei. Ku Sona, ku Berenschot, ku tur e problemanan ku nan mester a bai te dilanti hues. Of tur hende lubida kaba. No, no, mi lubida. Sona a comete un, dra, un, un fupa den, den temporada. Awel, esei gabinete Pisas e, e, e di a busa Sona, bute na ordu. Mm, ok. Ok. Hey, um, Annalisa, mi ta un pregunta pa bo. Um, kuma haya, y mi maña op interesante pasa. Um, um, unda boso sindicato ta para actualmente? Boso, um, mi ta mira ku tin grupo di seis, tin e overkoepelend organo di sindicalistanan. Unda, unda boso, unda mi tin ku plaats CBV? CBV ta e sindicato eigenlijk di salubridad. Mi sa, sí. Grupo. Pasobra okay. para eigenlijk pa tur loke ku tin te maken ku salubridad. E otro mm. sindicatonan ku si ta den grupo, nan tur tin algo en komun ku otro. Okay. Anto. Nos ta hinteramente den un otro área. Pero sí nos ta afiliá na SSK, esei ta sentral sindikal kaminda nos ta afiliá na dje, ku tur dja nos ta sinta huntu, nos ta dialogá riba tur puntonan, ke men esei sí nos por bisa ku nos ta sintá einanan. Ok, ok, hopi bon. Amerigo, Analisa, awor aki bosan dos ta sintá huntu den un programa ku un interes komun. Korekto. Loke ta stroba bosnan, mi ta kere nos tur ta di akuerdo, ta e, laga nos yam'é na su nòmber, e struktura diabóliko ku nan a hinka un hospital nobo den djei. Korekto. E ta den man di tantu gobièrnu ku su backup den parlamento i tambe bosnan di CVB, CBV. E ta den bosnan man pa wak eigenlijk paso bosan por hasi loke bosan ke pero mientras e tipo di structuranan aki tei mi no ta mira un solucion ku no ta more of the same. Bosan ta dispuesto pa sinta huntu le tuma su tempu pero pa al final e structuranan aki kaba ku nan i es mas sòru pa nunka mas e tipo di kosnan aki mester bin riba Kòrsou. Bo sa kon bo sa ta mir'é? Bon, ta asina aki bo mes a mira ku e approach ku nos primer minister a tuma ta e approach di laga nos ban solushoná e problema ku tin awor ku ta un problema agudo, un problema hopi, hopi, hopi importante i un problema ku tin su reperkushon pa e pueblo. Ok, e struktura aki nos a bisa wèl, pues a kiko? Nos a traha un hoofdlijnenakkoord, gerensha di hospital bini ban sinta ban solushoná e kos aki, no ku guera, ban hasi e kos aki serio pa nos drecha no e hospital so, drecha tambe pa e pueblo por haña su hospital manera a primintí e pueblo aki ke ta haña un hospital despues di 50 aña, un state of the art. Anto ban traha pa nos unu kuminsá saka e e strukturanan di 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 duna vida nova ku ken kita pan Bo ta zona, papá. pan aki di moda ku e bo ta skucha mi? Sí, sí, mi ta skucha bo. Tin un kos ta zona. Sa ku ta seka, Background. ta seka Angel. Sí. No, no, tin un persona, pero anyway. Sí, tin un spañol ta papia ei. Ba, sí, e idea ta pa ban tra, anto transparente. Nos a habri nos man, nos a saka nos mannan, bisa nos ke drecha e kos aki. Nos ta willing pa drech'é. Bon, den e problema ke ta awoki, nos no ta lag'é. Nos ta karga responsabilidat, nos ta ban pa drecha e kos aki. Pero Americo bo ta kere den pida kos ei? Sí, Americo. Anto tambe ku pues kooperashon pa nos no hasi koke ta gobièrnu so ta hasié, mas si e gobièrnu ku hospital huntu, sin guera, sin nada, ban traha pa e komunidat, ban traha pa drecha hospital, pa nos komunidat por hasi uso di dje tòg, pa nos komunidat por haña e mihó kuido tòg. Ta esei ta e punto aktual awoki ku e standpunt ei e gobièrnu a tuma, yama e vakbond pa trankilis'é ku ta esaki ta e puntonan ku bosan tambe tin partisipashon, e ta transparente, bo ta mira, bo por bèl, bo por puntra, habrí pa nos yega un kaminda pa uiteindelijk e hospital aki ta den man di pueblo bèk i pueblo por haña su kuido manera e ta tin derechi riba dje. Analisa, bo ta kere den ofrenda akort ei? Bo a haña sufisiente informashon den e rueda di prensa ku bo ta bisa, ok, si, e ta wòrdu solushoná? Bo a haña, bo tin e gevoel ei? Loke ku nos a haña, nos a haña informashon direktamente serka Minister President huntu ku señor Caril Monte, ke men e rueda di prensa tabata un ripitishon, un verfresen di nos, loke ku na mesa Nos ta bisa, nos tin konfiansa sigur den tur loke ku ta wòrdu bisá te na momentu ku esei demostrá ku e no a logra. Ke men nos no por bisa awoki ku e no lo logra, pero nos ta bisa sí ku tin un. komienso nobo pa nos sigur den kuido, kaminda nos a haña e apertura i e rèspèt komo sindikato na momento ku nos a pidi pa sinta ku nos i duna nos e informashonnan ku debidamente nos tambe mester tin. Ke men esei nos por bisa nos ta bisa ku nos ta sumamente satisfecho pa ku esei. Ke men niun kaminda nos no tin duda te na momento ku e no sosodé. Pero mi ta bolbe bisa si ku keda kòrda ku por dura tantu pa wak den sifranan, pero e kos agudo ta si e salubridat, e e instituto mes, e kuido ku e tin ku duna. Esei si pueblo no por warda seis luna, pueblo no por warda mas largu, esei mester sosodé ayera, anto esei nos ta konfia ku tin ku kuminsá sosodé. Bèrdat tur hende lo tene man di otro, Tur hende lo hasié den tur pas, den tur trankilidat, kaminda nos ta pará fo'i day one, einanan ke pas, ke trankilidat, p'e kos aki por a yega na un final sigur, manera e ta yegando na dje. Manera señor Today ta bisa, gobièrnu i gerensia lo bai sinta huntu, nos ta aplaudí esei inmensamente, pasobra Kòrsou no por wanta ni un sekonda di shòk den CMC mas. Pero ban bèk na e kuido. Esei si te ayera e mester tin solushon. Esei no por warda tur e bon estudionan, e no por warda tur e raportnan ku tin ku wòrdu traha, e no por wòrdu analisá manera por ta ora nos bai papia di e mionnan ku ta wòrdu usá òf e mionnan ku ta wòrdu pèrdí òf e mionnan ku ta wòrdu malgastá. E salú si mester ta awor. Anto mi ta kere bo no tin mester ta eksperto. Esei bo ta para pafó, bo ta mir'é, pasobra manera nos ta bisa, nos tur tin un famia, nos tur tin un bisiña, nos tur tin un tanchi, nos tur tin un tio ka bishitá CMC. Anto esei sí mi ta kere ku gobièrnu tin ku asumí e responsabilidat ei. Awor ku el a haña chèns di sinta na mesa huntu ku gerensia pa duna un man na e parti ei tambe. Kaminda gerensia tambe ta bisa di su turno e no tin sèn pa buta mas verpleging, pa buta mas spesialista, dun'é un man, pasobra eigenlik na final di dia ta pueblo ta sufri dor di tur e lokenan ku ta hasi. Anto despues ku e rapòrtnan mustra kaminda nan tin fayonan, mi ta spera gobièrnu tambe ta atendé ku nan debidamente i ami ta bai mas leu. No laga e problemanan tin ku sigui bini seka boso. Esei sigur ta un advis ku mi ta duna e gobièrnu aki, kuminsá wak rònt kaminda tin e problemanan ta yegando. Nos tin un enia tambe na e momentunan aki ku gobièrnu tambe tin kuratela riba dje. Ke men di kuminsá bishitá e instansianan promé ku e tin ku bira problema. No laga kos bira problema mas. Mi ta kere nos ta sufisiente profeshonal den momentunan aki. No ta den siglo di despues promé ku binti 22 nos ta bibando, ke men di nos tur ta tende, nos tur sa, nos tur ta lesa, nos tur tin dokumentonan, nos tur sa kiko ta sosodiendo. No laga problema tin ku sosodé kaba nos ta atendé. Esei sí mi ta un advis ku mi ta duna gobièrnu, vigilá tur e prosesonan. Nos penshun tambe ta Hinter nos kapital ta den Enia, keda vigilá esei tambe debidamente pa nos no tin efekto despues, meskos ku otro instanshanan ku ta ora e ta problema bo ta tende e gritu gobièrnu unda bo ta. Mi ta pidi bosan, mi ta urgi bosan, wak eseinan tambe djaseka awor ku por aki, no laga pos tin ku baka tin ku hoga na pos, kaba ta wak unda e pos ta. Kuminsá buska e posnan den Kòrsou i atendé ku esakinan. Ok, nos ta den e final di e programa aki, dos ora bula masha lié. Sí. Pero bo último palabra. Analis, mi ke bisa analis, kòrda bon, e problema di Enia e tei kaba. Nos ta bezig buska, tin buska solushon p'e tambe. No Enia so, no lubida. Tin e problema di giro te ainda, ku hendenan ku mester haña nan sèn, ku te ainda no ta kla. Tin basta problema. A lanta un Giro Settlement Holding ku ta bezig ta kobrando sèn afó. E gobièrnu nos ta hasi tur lokual ku sa no. Tin be no nos ta papia kos no. Pero e gobièrnu aki un ta pasó ta mi gobièrnu. Awor aki mi por papia uit volle borst no. Pasobra ami por bisa anto alsnog mi por mi por grita duru pasobra mi sa ku e gobièrnu aki nos ta haciendo hopi, anto especial nos minister di, di finanzas. Awo, anto mi ke cita un cos chiquito pa abo kinan. En de OB is de gewone dienst in de jaren 2023 tot en met 2026 formeel in evenwicht waarmee voldaan aan artikel 15 lid 1 sub A van de RFT. Cijfermatig is er voor de jaren 2023 tot en met 2025 sprake van overschotten van Van respectievelijk 8 miljoen, 36 miljoen en 37 miljoen. Ware het niet dat Curaçao in de OB reservering ter grootte van deze overschotten opneemt. De reserveringen worden in de OB verder toegelicht. Ik ben ke mustra kon nos tin overschot. Awor ku ta despues di ocho aña nos tin un presupuesto balansá, rumannan. Despues di ocho aña ta deficit tras deficit e gobièrnu ke yega den un aña i mei kaminda e begroting di binti binti un 22 no tabata nos begroting, pasobra e begroting nos mester a tum'é over di gabinete Rhuggenaath, anto e aña aki nos a traha nos mes begroting, ku nos begroting ta den evenwicht, nos begroting ta balansá, promé bes den ocho aña. Anto mi ke bisa bisa tambe analis analisa tende e gobièrnu aki a tuma e kos aki na serio si no den un siman bo ta tin un hoofdlijn a kor traha kaba pa kuminsá ya e e e gobièrnu a kuminsá move pero nos ta ferwagt si Ora e gobièrnu ta traha su parti, so e gobièrnu t'ei komo spesialista ta wak zòrg di pashènt, ta bisa kua pashènt ta bai awoki, kua no, ken ta bini na beurt, pashènt tin ku warda, esei no ta trabou di gobièrnu, esei ta trabou di gerensha. Anto mi ta spera ku gerensha tambe hunga open kaart, anto ban zòrg pa drecha e kos aki. So nos a bisa, nos nos no bin pa bringa, nos a bin pa korigí. Sí, pero, pero today. Ponemos today pa hacié. E ta bon ku gobierno a bin pa korigí, pero mi ta bisa gobierno fe ora bo bin pa korigí, korigí e partinan ei tambe. Pasobra kaminda gerensia ta mustra ku ta pa motibu di sèn e hendenan no ta bini Kòrsou bèk, nos hendenan ta bai. Nos hendenan no ta wòrdu sirbí debidamente, mi ta bisa meskos ku e gobièrnu ke korigí e partinan ku ta bai den e e mionnan ku nos ta papia di dje ke tu bai i mi ke pa nos papia di e kuido, di e trahadó ku ta duna e kuido, korigí tambe pa nos haña voldoende personeel pa e hospital por traha debidamente. Korigí esei tambe mas pronto posibel pasobra einanan E pueblo ta sintié. Na e mionnan mi ta kere sigur lo bin solushon, lo bini ku hende ta aansprakelijk, lo pueblo lo tin ku yuda karg'é, pero pa pueblo karga algu e tin ku haña e kuido ku e ta meresé si. Anto mi tin Annalisa, si kos keda asina aki, bo sa lo keda haña brain drain. Pasobra apesar ku hendenan ta kuminsá haña nan duda, pero rònt di nos ei, ku un voorbeeld riba Boneiru, Hendenan ta hañando tremendo oferta, tur hende ta bayendo einan. Anto, si sigui asina aki ku tur hende den duda, ku ku ta papia di taxis fayit, ku tipo di kosnan ei, bo ta keda hende ta skohe pa un otro lugar, tòg? Bo sa mi ta kere i mi ta konfia ku awor aki ku nos a haña e e dekreto kaminda gobièrnu ta bisa ku lo e bai koregí i pone na prinsip na promé lugá eigenlijk ku CMC tin ku wòrdu saneá, ku CMC tin un komienso nobo, un futuro nobo, laga nos huntu komo pueblo i komo trahadónan ban vosiferá positivismo, ban trese esei tambe afó. Pasobra hopi bia tambe nos tambe ta trese kosnan ku ta negativo. Nos mes ta laga pueblonan i paisnan afó sa kiko ta pasando den nos kas. Ke me awaki ku nos tin un solushon riba mesa, ku ami ta bisa, ami ta konfia i kere ku esei lo sosodé, ban tres'é afó, ban uni huntu, manda e bos ku gobièrnu a asumí e responsabilidat, maske e no tabata di dje, el a asumié na e momentunan aki, i pa huntu nos mustra ku nos ta ban trese un kambio. Ku di bèrdat e kambio aki lo yega. Mi ke kere i konfia esei te na momentu ku esei no sosodé. Pero nos tur huntu tin ku ban yuda. Si nos tur lanta tur dia bisa ku CMC ta fayit, nos lanta tur dia bisa ku nos hendenan mes no por, nos lanta tur dia kritiká i kibra nos mes hendenan ku ta laborá eidennan, mi ta kere ta nos mes ta tresiendo e parti negativismo na nos paisnan afó tambe. Laga nan kuminsá mira ku desde awor Tin solushon i lo bai tin solushon. Pero mi ta bolbe bisa si, keda kòrda ku no ta solamente wak unda e mionnan a bai, na unda e mionnan ta i kuantu mion ta drenta kasa i kuantu mion gobièrnu lo haña. Keda kòrda ku salubridat ta kuido. Salubridat no ta mion so. Mester tin mion bèrdat pa tin kuido. Pero si nos wak tur mion. I laga e kuido un banda i señor Today a bisa ku e no por drenta wak bèrdat ku kuantu hende tin riba un lista kuantu hende no pero mi ta kere si si gobièrnu tin hoofdlijnen akkoord e pidi e personalnan kuantu personal tin den momentonan aki den CMC mi ta kere meskos ku tur dokumento esei lo mustra tambe ku nos ta onderbezet. ku nos no tin sufisiente trahadó den kuido n'e momentunan aki na Kòrsou. Ke men meskos ku nos ta lesa tur dokumento, nos ta hopi bon dokumentá, buska e dokumento ei tambe Amerigo Today, sali pa nos ku ta trahadó, pasobra nos ta hasi milager i nos no por keda hasi milager mas. Trahadónan ta kansá, trahadónan ta rabiá, CBV ta purba trese trankilidat. Keda trese trankilidat, pero nos no sa te na unda nos tambe por wanta esaki. Pasobra keda kòrda Elisa. Es un hende ku tur hende riba pais Kòrsou. Nan tambe tin famia, nan tambe tin kas, ke men ora nan ta laborá mas ku bintikuater ora, ora nan ta laborá sin haña dia liber tin bia, nan tambe ta yega un kaminda ku nan ta bisa nan no ke mas. Pero, mi ta keda bisa si, ban hasié huntu, ban trese positivismo, manda airu positivo den CMC, pasobra ta un state of the art. Mi ta bisa despues 145 òf 46 aña ku a bin un hospital nobo, shonnan ban brasele, mi sa ku tin hopi kosnan ka hasi doló, pero si nos keda para ketu sin buska solushon na nan, nos mes ta keda tilda nos mes i e turista ku ta bini, sigur, manera meneer mes ta bisa, e ta un nierpashent, un nierpashent ora e ta bia na un pais, E meneer debidamente sa tambe ku promé kos ku e ta hasi ta wak ku e kuido na e pais ta optimal. Si no e turiste no ta bini. Tin barkunan di turistanan ku ta bishita sigur ku e tipo di pashèntnan ei i si nan sa ku nos no tin e kuido optimal, nos tin no tin e aparatonan optimal, nos no tin e tradónan optimal, e hendenan ei no ta bishita Kòrsou. Ta hendenan ku ta wak bon unda nan ta bai, kua pais nan ta skohe i ki tipo di kuido. Ke men dis pa mi Lisa. mes, abo por bisa mi sigur. Sorry ku mi ta korta bo, pero nos ta den overtime basta rato ta bai. Mi ta purba masha ora, pero um, sí, tende, um, mi ta konsiderá ku eigenlijk e programa aki ta un programa ku tin ku bai kuater ora, anto na final mester yega na un konkordansia. Anto lokual ami eigenlijk ta mira ainda ku bosnan i gobièrnu Lesa no parlamento, gobierno mes tin cu yega na cierto duidelijkheid kico ta tarea di ken. Paso te ainda na final di e programa nos e no ami sigur no sa eigenlijk ken ta esun responsabel p'e debakel i esun responsabel pa solushon di dje. Pasobra nos ta tende kuenta e gobièrnu, gobièrnu, gobièrnu ke ku bai, pero djayabana tin un gerensia ku no ta bin den afsprak. Anto mi ta kere e kos aki bosnan tin ku bai pone bon kla, sinta nan huntu i pone bon kla ken ta esun a responsabel, ta ken bosnan tin ku hala un banda, etcetera, etcetera. Si no e klaridat no ta bin nunka mas. Pasobra ta masha fásil pa nos kana yega bisa berat Mi ta bolbe bisa, mi ta defende gobierno, mi tin interes ku nan. Ami ta kere mester bin dos dos trayecto Angel. Un empresa parlamentario ta uno. Exactamente. Si, anto bra di otro banda manera bo ta bisa ei, mester wak a corto plazo ku largo plazo. Largo plazo. Kon bo soluciona e kosnan aki. Kon soluciona e problema, paso si kada be, para un rato Americo, si kada be ku tin un problema, nos ta kla pa wak gobierno Pero tur esunnan ku ta bezig den un struktura ku ta kompletamente feisla, mi ta haña e kos tòg un tiki desbalansá, pasobra atrobe awor e Amerigo a mustr'el e bon kla ku a bini un struktura pa tene kos aki leu for e gobièrnu, pero awor aki ta gobièrnu ta duna afsprak. Ke men mi ta spera ku bosnan yega na un struktura Balansá den kual gobièrnu ku ta esun ku tur hende ta drai wak pa plaka tin ku e bisa, bosnan ku tin ku hasi e trabou ta haña e posibilidat material tur eseinan pa hasi bosan trabou, anto e ora ei nos por papia di ban yega na un unidat, yega na pas, etcetera, etcetera. Ta úniko manera pa esei sosodé. Américo, ma kòrta Américo awor ei, na mi plaga Américo promé, promé kòrta nacional partido, nos tin frontera. Américo. Pa mi por analisá eigenlijk, den e programa aki ami ta bisa m'a haña hopi mas duidelijkheid tambe di parti di Américo, kaminda ami sí por bisa, m'a komprondé. e debakel, ken ta e personanan ku ta aansprakelijk pa esei, m'a komprondé dikon gobièrnu tambe a asumí su responsabilidat pa ku e kuido pasobra na final di dia te ta eindverantwoordelijk pa e kuido i mi ta kere debidamente einan ami ta pará kaminda ami ta e parti di e trahadó i ami tin ku vigilá pa esei kana i komo mi tambe ta forma parti di pueblo mi sa ku ora nos no duna e servisio optimal ku nos ta wòrdu tildá ku nos no ta hasi esei, ta p'esei m'a bisa na vários okashon pa tene kuenta ku e kuido i no solamente ku e mionnan. Pero mi ta kere n'e momentunan aki gobièrnu a asumí ku su promé entrada lo ta kisas Amerigo por bisa nos mes tambe ki dia ta e promé dia ku nan lo kuminsá atendé ku CMC pasobra e papelnan ta firmá. Mi no sa ku ta eiden mes nan lo tin ku bai sinta òf ta pafó di einannan, pero mi ta kere e promé dia ku nos start Mi ta kere pa nos, nos sigur lo kana huntu ku hinter e trayekto aki i nos sigur tin un konfiansa ku nos lo tin e final tambe ku nos i pueblo ta meresé, pasobra un gobièrnu di pueblo mi ta kere ku le no trapa pueblo. Mi ta kere gobièrnu aki sa su responsabilidat i e tin ku tuma esei tambe. Ok, Amerigo, kòrtiku pa nos sera. Na mi djis, Henry, sorry mi tin ku djis korigí bo un ratu. E enkuesta parlamentario no ta bai riba e lokual ku ta susediendo awoki den Hano, den den CMC. E enkuesta parlamentario ta bai riba e bou di CMC ku lo bai robes pa drechi. Harry, bo mic. Esei, ablief? No, Harry m'a bisa su mic ta Sí, sera. pero e enkuesta parlamentario ta bon si boso ta ei nan e problemanan a kuminsá. Korekto, pero e enkuesta parlamentario, tene aki enkuesta parlamentario ta ora e gobièrnu ke bin bèk, nos ta bin parlamento, Tambe a skibi e karta pasobra e kues parlamentario a keda mas ku kuater aña pará sin e gobièrnu anterior hasi nada kuné. Mi tin dokumentashon aki, nos tin tempu, si no mi ta mustra bosnan ku nos a manda un karta ku e koi fe kuatershen piku dia nos a pidi e pa bin kues parlamentario, e no a bin. No a sosodé nada. Ta e gobierno aki, e parlamentario aki a kue e kuesta parlamentario tene duro atrobe. Okay. Pero bo sa kiko pa mi ta frapante den e kos aki no, Angel, Annalisa i Henry? Anto ta pret no, ora minister president a bisa e lugar ta bankarota, tur me tur media a kue su palabra tene. Ku ta Minpres su palabra tin balor, etcetera. Ora Minpres a garantisa ku lo bin solushon i ku tur kupo di trabou keda trankil sin ningun hende ku tin anto garantisa solushon i ku tur tur kupo di trabou ta garantisa trankil Si ningun hende un ta ku e palabra ei tene. Bo ta komprende? Ke meni ora, ora di bisa ku e ta taxi failliet, kaminda NZA, mi ta usa e palabra aki poko brutu, ora makamba si a bisa, a keda ketu, ora CFT si a bisa ku e ta failliet, a keda ketu. Anto ora president a bisa mesun koke e dos ta e bisa, a koe palabra di minister president bo ta koe tene. Awa kon kon minister por garantisa trabou a gobierno di nada di bisa? E pida ku ta komprende. Kon? Kon kon minister por garantisa trabou ba kabi bisa ora ate ku gobierno tin nada di bisa? Si bo tin nada di bisa bo por garantisa trabou den hospital tampoko tok? Pasobra awor aki nos ta traha un hoofdlijnakkoord ta kon ta bai sigui. Un ta cuesta en que de un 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 baril sin bom que tu bai manera así cu 529 miljoen. Ese a pasa, 529 miljoen te awe gerencia no por responsabilisa e 529 miljoen anto camina nan a hipoteca andelennan di CMC. Cu cu e doño ta e pueblo di Corsou aki. Bo ta hesei si ta corecto? Anto e ora ei sí, nun hende no ta papia dje esei. Nun hende no ta papia ku e hospital ei práktikamente gobièrnu tin nada di bisa den dje. Anto ora president, minister president bisa e ta téknikamente fayit, media ku tur hende a baha riba su lomba. Pero awor e ta bisa e ta bin ku solushon. E ta bin ku solushon. Anto pa garantisá p'e nan ta na trabou. Pasobra nos ta para riba. ku nos ta bin ku solushon pa e e hospital ei no bai pone fayit. Pasobra ta téknikamente ta fayit. Anto nos so a bisa. Anto e ora ei mi ta ferwagt tambe medianan ku tur otronan ku ta borotá sali bisa no, bo tin rason minister president, bo tambe bisa tal si. No kue un banda so tene kaminda ta kumini bo, anto otro banda si bo ta abri man laga bai. Pasobra no ta awor aki ke kos ki ta asina aki no. Ta años e tin ta asina aki rumannan. Amen. Años. Nue no hasi nada. Anto awor ki ke gobièrnu ke buta man na e kos aki tene, ta tur hende ta riba nos lomba. Ta mesun ko ora e e e e pais aki ta pèrdè plaka tur aña, ocho aña, tur aña ku defisit. Anto awor aki ku nos yega na surplus, ku bo tin un begroting balansá, ta e gobièrnu ki despues un aña i mei a hasié. Den pandemia pandemia tambe nos a hasié. Anto nos ta mustra ku nos ta bai sigui hasié pa drecha lugá. Anto nos ta ferwagt kooperashon. Si bo no ke yuda, no stroba. Laga nos hasi nos ko. Laga nos hasi nos ko. Anto bo ta mira. Pasobra ora tur hende a bisa den tempu di koho, bo no por kambia un punto un koma, ata koho ta kaminda e ta awe. Ata nos ta Nos tin ku nos tin ku sera, nos ta pasa ora basta ratu. Nos ker a gradisí bosnan. Mi ta komprondé ku un programa ta poko chikitu, pero nos tin ku tene kuenta ku e kompromisonan tambe ku tin ku bin despues. Nos ker a gradisí Annalisa. Annalisa, danki pa bini. Amerigo tambe. Amerigo, abo sigur bo sa kaba, nos lo invitá bosnan atrobe, pero e biaha den un setting otro apart. Ya bosnan por ekspresá bosnan mes mas mihó sin interupshon. Anto, ya, nos ke deseá bosnan un bon siman, Annalisa. Bo último palabranan? Un bon siman na bosan tambe. Ta un honor pa ta den bosan plataforma. Mi ta kere un kos nos por bisa nos miembronan ku nos ta trankil, bosnan tambe por ta trankil, pasobra nos si ta un dje personanan Amerigo ku a skucha bon ki Minister President a bisa, nos a butele asta riba nos Facebook, pasobra si algu bai robes nos lo rekord'é su mes palabranan. Esei mi por bisa awe tardi i nos ta gradisí bosnan un bia mas ku nos a haña e oportunidat i graag si nos haña un otro oportunidat pasobra nos ta sirbi mas instituto kaminda gobièrnu ta hinka su sèn den dje ku tambe mester wòrdu kontrolá meskos ku CMC ku tambe mester wak na unda e sèn ta bai pasobra eseinan tambe e sèn no ta yega kaminda e tin ku yega no tin e materialnan adekuá ke men sigur sigur un bia mas ami si lo apresiá ku Amerigo por ta ei den e programa kaminda nos por ban papia di institutonan di kuido tambe, no solamente CMC. Well, di mi parti tambe, di mi parti tambe mi kere agradeci bosnan. Mi ta kere kombinashon ku nos a invita bosnan dos, bosnan kada un ta bin di un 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 of otro instituto, parlamentario abo sindikalista. Mi ta kere pa pa trese un balanse i mi ta hopi kontentu ku E forma ku e programa bai e las dos ora pasa hopi lihe. Americo, danki. Un hende a bisa mi hoy bo ta encyclopedia humano i ta bèrdat paso konstantemente bo ta bai buki bai blachi bin bèk. Anto Annalisa danki pa bo intervenshon awe nos ta gradisi bo hopi i mi ta spera i topa sa un otro bia den un mesun setting asina aki. Ok, danki di mi parti tambe Angel, masha masha danki pa boso invitashon. Un honor pa ta den bo den boso programa. Henry tambe danki, Annalisa tambe danki. Spero otro un be nos lo papia un tiki riba e core business pasobra awe mi ta papia tur hende ta spende ta ami ta gobierno, ami ta gobierno, ami ta controla gobierno, ami ta parlamento. Riba mi core business mes ku mi ta hasi ku ta parlamento. Kaminda prome be den historia un parlamento drenta den un aña i mei ya nos tin dos ley ku nos a pasa Manera nos ta splika ku nos ta hasi den gobernashon, nos core business nos ta hasié. Anto esunnan ku ta bin aserka aki tambe nos ta zòrg pa nos envolví nos mes tambe den e kos pasobra ta nos ta sostené gobièrnu i nos tur ora nos ta yama nos ministernan pa nos papia ku nan, mustra nan e kaminda ku nos tambe ke pa e gobièrnu kana i nos ta saka esaki konhunto manera mi a bisa boso a kaba. Anto próksimo be nos ban bai ban mas den detaye paso mi tin hopi mas dokumento ku mi kier a trese awe dilanti helaas nos no haña tempu pero Angel tin nan tur mi ta kere mi a trese awe p'e un kareda di binti dokumentashon. kaminda mi por papia di hospital djawe te otro aña ku bo ke, pasobra mi tin nan tur. Anto e ora ei, next time mi ta spera mi kualke otro programa ku bo sa invita mi, gustosamente mi ke ta ei bek. Un felis dia, masha danki Analisa pa tambe bo partisipashon. Henry, danki pa bo san partisipashon ku bo sa a duna nos toki chèns di di presentá i duna nos punto di bista. I Angel abo manera semper hopi aña mi konosé bo, anto danki danki un bia mas ta un honor pa mi ta den bo san programa, anto un felis djadumingu anochi, bo ta kasi madrugá kaba. Kasi madrugá. Tardi seka nos pa nos hendenan akinan, anto tur kos bon, anto ban spera ku Dios iliminá nos tur su mente, iliminá nos kaminda, mustra nos e direkshon pa nos traha na bienestar di e pueblo aki ku tin mester di su hospital, pasobra e ta meresé di tin un hospital manera nos tin awoki, state of the art. Danki. Danki papa. Um, Shonan, masha, masha, masha danki. Promé ku nos sera, mi, mi tin un kos aki. Nos ta tin a lubidá di hasi e anunsio aki. Mm. Mira, asina. Ba, si Miami den kore kore ki den. Ja, dan na nos as ba ainda na bota passenger. Bon, shonan, masha, masha, masha danki na bosan, no? Ok. Analisa danki, badene. Amerigo, tu Danki. Sí, pero. Sí, Harry. Wow. Sí, papa. Sa que sí tabata un programa. Um, pero bo ta un, un, un propaganda di un... Ey, konta, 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 konta. Ey, bin skucha ki, bin tende un rato ki. Ba tende kaba di e tremendo evento ku ta bai tuma lugá. E toko ta presentá Antilliaanse Kerstmarkt, Buskando e Ayaka di Oro. Ey, ba skucha mi bon? Buskando e Ayaka di Oro. Ey, mira aki. Voorverkoop lo ta sinku euro, na porta shete sinkuenta, anto pa mucha lo ta gratitu. Bou di diesdos aña por sierto. Ey wak, buska bo karchi. Lo bai tin standjes ku kosnan di boka dushi. Ta bai tin diferente kos keremi. Bo no por pèrdè e aktividat aki. Ey mira aki, wak si hopi druk ta bisa bo, keremi. Paso lo bai ta tremendo, lo bai ta hopi druk. Ey, mira aki, bo no por keda for di e actividad aki. Busca bo karchi. Evento aki lo tuma luga na Rotterdam. Horario lo ta un or pa dies or djanochi. Suficiente tempo pa bo ta presente. Ka den bo agenda pa mi, 27 di november proximo, ey bo no por keda afo. Corda marke. Anto tende, bishita www.etoko.nl pa bo karchi. Kòrda, nos ta warda bo! E hopi drùk! Shonnan, bo san a mira e propaganda, nos ta ban sigui tur siman den tur nos programanan, nos ta keda kòrda bo san riba dje hasi propaganda, kòrda bo ta nos hendenan, shonnan. Ban buska e yaki oro. Masha masha danki pa boso sintonia. Pasa un bon atardi na Kòrsou i un bon anochi. I kòrda nos ta pendiente pa e programanan den den e siman. Djamars nos tin sigur sigur nos tin señor Anthony Godet ku den masterclass. Djarason Henry ku su programa di Biba na Hulanda. Djaweps ainda nos no tin konfirmá ta ken pero djarason Prome ku Henry tin Luigi van Eyten ku nos no ta nan, sigur ku no. Tremendo programa di Luigi van Eyten ke men laga nos keda pendiente pa den siman i shownan tabata un placer di sirbi boso atrobe. Na nomber di ami, Henry i henter e famia di Entrevista ku un bon siman pa boso. Bon siman. Anto djarason nos tin Juffrouw Tessa Fleming Ku nos lo bay papia over komunikashon, tremendo, no perdé. Eh, hermano, feliz anochi. Tin un telefon ta yama i trobe. Tin un telefon ta yama seka, tin un telefon ta yama seka boy. Mami stay boy español. Pero, stima redu.